Om Thank you. Yang ini hiburan. Yang ini hiburan. Hah? Tambah. Bus lantang. Bus lantang ya. Terus ini apa nih ceritanya? Palu ya. Dekorasi. Ayo. Aduh. Kopi pahit. Pengaruh, ha? Kalau saya ada. Nah, itu kata. Jangan keras lagi, ya. Hah? Lu Ya? Apa ya? Sing di jam bisa. Hah? Jam bisa. Dia belajar damping ya kan. Nah, ini keren keren. Nah, ini kan. Nah, bisa. Aduh. Thank you. Lagi berdalam itu yang lain. Ayo. Thank you. Ayo. 100 penonton. Ya. Main 100 penonton. Titiang takon kena munyi manis tengaku tresna. Gampang anak elo. Kéngkén carané tuun jani né. Aduh, tumbén jani mangaturang ayah dini di Banjar Kutuh. Banjar napi niki? Oh, di Baung. Ampura nggih, pang berada tiang, ban tiang di Kutuh niki. Aduh, luar biasa, tepuk tangan dumun untuk semeton riki ring Baung. Wih, luar biasa sajan, tumbén jani tiang polih ngaturang ayah mriki liwat ka gumi sayané. Inggih, aratu ida dané semeton sinareng sami, sadurung titiang nglanturang matur, cakupan tangan makakalih, pangastungkara duéné dumun. Om Swastiastu. Niki kéngkén santi-santi sautné nénénan. Wawanin titiang, Om Swastiastu. Yih. Ten dados kénten nggih, yén wénten nak ngorang Om Swastiastu, cawis Om Swastiastu nggih. Wih, jeg tiang asal nepuk nak alit-alit kadi nika, tiang jeg bingung. Napi mawinan bingung ring jaman mangkin, kén kerasin ngurin nak alit, nyanan orangé raga memberikan contoh kekerasan. Yén raga alus ja nak alit, melungak takutin no. Nggih, Gus, nggih, yén wénten nak ngorahang Om Swastiastu, cawis Swastiastu, nggih. Di luar biasa, nembé mangkin tiang polih ngaturang ayah riki ring Baung luar biasa. Napi mawinan luar biasa? Karena tumbén riki tiang nyingakin penyanggra yang sangat hebat. Tiang niki adan tiangé Dé Loleng. Adan jelema nika, Bu. Dé kadén adan kuluk nyén, Bu. Adan Dé Loleng nika wénten arti, wénten makna yang tersirat di baliknya. Dé Loleng, Dé, Dé nika artinya Madé, tiang niki asli anak kedua. Mapan raga di Bali ada né madan Wayan, Madé, Nyoman, Ketut. Mapan liu di gempuran era globalisasi sakadi mangkin, akéh para bajang-bajang, para anom-anomné ané lek nganggén identitas Bali, sepatutné iraga harus bangga nganggén identitas Bali. Loleng, lo, lo artinya kamu, leng artinya mereng. Artinya yén semeton menilai saya mereng karena penampilan saya urakan, semeton salah besar, karena di dalam hati saya tetap melestarikan seni budaya Bali. Oh, wayah. Kéto nyén artin adan tiang, mapan napi tiang mawinan ngalih arti nika pang wénten maknané, mapan anak nik jani to kéweh sajan ngorin. Seken niki. Kéweh ngorin to kéngkén cara tiang mengelah adi. Orin ngajak mabalih prémbon, mabalih calonarang, sing ada nyak mabalih. Coba mabalih TikTok. Bisa kanti jam 2 keselemah kena mabalih. Tapi wénten kelebihan TikTok nika, yén kelebihan TikTok nika uling FYP né kena ben status nah. Contoh, yén ada nak alit-alit napi FYP di TikTok. Cara adin tiang lén, cék kodam wi, cék kodam. Ini apa kodamnya? Tuyul tobrut gitu kan ya. Entah apa kadén madan gitu mana. To mara besik, yén ané bajang-bajang lén. Udah pernah ditinggalin pas lagi sayang-sayangnya nggak? Jangan ya, Dek, ya. Oh, udah pernah chatan lama tapi ujung-ujungnya dia ada HTS-an aja nggak? Jangan ya, Dek, ya. Cara mémén tiang sing nyak kalah milu nuutin zaman. Udah pernah sakit kaki nggak, Dek? Rematik ya, Dek, ya. Gitu. Oh, mapan yén mémén tiang ampura niki terus terang yén mémén tiang nak sing nyak kalah awah. Contoh bicara gini bi, odalan di pura dalem. Sing nyak ke pura mémén tiang. Alih tiang. Mék, Mék, udah sing nyak ke pura. Awa dé Mémék sing nyak ke pura, ulian lak ati Mémék didian sing meli baju setelan kebaya. Mapan mungguh ring kecaping sastra, wastra mukia tekaping para jana mamilih, di zaman Kali Yuga sakadi mangkin busana bajulah yang paling diutamakan. Yén bong nganggo baju lama jak baju baru ke pura cara macapatan jak timpal lén. Coba nganggo baju lama ke pura nyelesah majalan. Coba bong nganggo baju baru cara macapatané lén. Eh, mok. Fungsiné napi pang ngenah payetné koné. Oh, matakon zaman baju apa kena Mék beli nah, beli anggé Mémék baju warna putih ané umum. Oh nah, konén ada 5 menit bin tiang telepon. Dék, beliang ja Mémék baju warna barak, dingeh barak setelan PKK. Oh nah. Sing ada 10 menit bin tiang telepon, beliang Mémék kebaya warna selem. Berpikir otak. Lain ke tukang jahit, mau tukang jahit ada saya kain sisa warna-warni jahit dadiang baju. Tujuané napi yén saget putih setelan PKK mémén tiang misi putih bedik. Yén barak setelan PKK mémén tiang misi barak bedik. Yén selem setelan PKK mémén tiang misi selem bedik. Kéwala lacur ling jog kéngkén cara nyaluk pakaian celuluk jenengné. Artiné napi pang ten iraga maagama nika sakadi buku gambar, uning buku gambar, kulitné aéng ngrenyep, misi warna, misi gambar luung, kéwala mara buka puyung, artiné napi? Pang sing raga ke pura nika mementingkan yang namanya baju, pang sing raga ke pura mementingkan yang namanya fashion, kéwala tetujon utamané raga sak ngaturang bakti ring linggih Ida Betara Betari. Oh, yén dados tunas tiang ampun kadi sapunika nggih. Sinampura sané wau nika ten wantah anggén titiang gegonjakan. Pamekasné mangkin kawéntenané raris titiang riki ring Tija ja satuan. Oh, inget. Riki ring Sétra Gandamayu. Ngiring minakadi sapamargan Ida Hyang Betari, kéwanten tiang nak ngiring niki. Adané Kalika Maya. Uling adan, misi maya. Bin tepuk majobo jelema. Bin tepuk potongané cara céléng gitu. Adérai. caranya menyama, jero kéto cara menyama, jero kéto caranya, nah, kéto caranya, nah, nyajang saja beli, ya, kéto. Héi! Tuh, apa ya, mah-mah jelema jak ngrepet kéné bungutné. Kéngkén do, kéngkén do. Nyajang san nyemula da kéto caranya namanya yang ayah ajak dua bareng-bareng, nak pesu, nak udah kalian-kalian nyajang kéto san, nyajang san nyemula ya da kéto caranya, da kéto caranya. Tuh. Dan camok bawa kancing di kamar mandi nih, ngai kan mula da kéto caranya, kéto caranya. Kéngkén? Hah? Dija makancing? Di kamar mandi. Di kamar mandi dija? Nih, nih, dini, nih, daun, nih. Dah nyi macam-macam, gumi tengah, dini, no, nyi, benah, bacang, nyi, macam, nak buang, membangun, dini, misi long batang. Dija, nih? Di WC, ya. Wah, nyi ngawang-ngawang, nyi. Pas mara cang nganca ditu aja cara munyinya. Engken. Macelep cang ke kamar mandi, mara oko buka pintu, pengisian nih sing misi gitu. Ya, mau macelep cang, oko ngancing pintu, dija mau ngancing nih gitu. Yé, nyi, bola sing teliti tuh kadang buat damping nyi long bato tuh nak nganjal tuh wangi. Oh, tuh fungsi batako itu. Adanya kok gitu. Jik pang berak kadang cang angon nak enak-enak ngencah tuh. Nyi ngaé-ngaé kéné rai. Kéngkén. Sampun akéh semetoné ring jaba. Wih, suba liu sajan lo. Oh, ada né negak abo kamera, ada né ditu, ada né makocok sambil mabalih. Ada pang sehat penonton konyang langsung poli ditu. Dé rai. Kéngkén. Yén sampun akéh semetoné ring jaba, penontoné ané misi kamera, pra orén-orén yén misi maan gip bang dom sik cang nah. Ya payu cang bong beli pempes ben mani nyén. Apa hubungné gip jak beli pempes? Sing, kéto, aja nak ulian kabedik, aguli ing pelih ulian sosial media nak pelih beno kenyek. Oh, até pang bisa raga memanfaatkan. Ah, mula saja dé rai. Kéngkén. Saya ga udah ya suba kéto jangan ngoyong. Dari itu malu nah dé rai. Kéngkén. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngoyong, caling tuni mau ngoyong, ada sing kija-kija nih. Nah, sebetulnya saya ga. Udah, cang ini nih. Tegak, madimpo. Madimpo? Benar. Aing berat tadi kéné-kéné ya. Busangané. Aresonang. Apa ya gending cara ngilit montor gitu. Adé rai. Tiang. Saya gaida. Durus medal. Nyadanang sama. Kosongané sangan ya sampai. Dé rai. Iya. Ya, mana kecek-kecek ijo mirip ida mana seni di jagat saya no. Yén aliang sai dini sijebak jagat sayan sing ada nyamin pada. Ah, sing ada nyamin pada, men ijo nyimir pada sai. Yén aliang ditu di Mahabharata. Aduh, boya di Mahabharata to. Ijo? Apa orangnya marah? Di Mahabharata. Aduh, boya. Ijo. Di Mahabharata to. Ah, di Mahabharata. Iya, cara bungut jangan agak becat tadi ditu, boya, ya nadeng-nadeng tu, boya di Mahabharata né tu makelo. Kelo. Becat tang medé. Engkén? Nah tu, boya di Mahabharata tu, di nyimir pangalih saya mau dijegek yang. Oh. Iya, naliang di Mahabharata ada Déwi né jegég listu ayu langsing lanyar. Langsing lanyar. Adané pesengané Déwi Kunti. Déwi Kunti yang potongan cang cara kéné ngaturang ayam ke saya, nah. Déwi Kunti. Kunti ya. Kuntilanak. Langsung terus ya. Moné cang bawa payas, rai, do nyi macam-macam. Engkén. Sekonden cang ngaturang ayah, mai cang nak bawa prepare meli kebaya baru, dah wangi. Kebaya baru? Benar. Patuh cara ibu-ibu dini, seh sebelah kebaya, né do nyi macam-macam, nyi, nah. Dija meli kebaya? Untuk khusus odalan jani kan baru kebaya né konyang. Dija nyi meli kebaya? Cang. Oh. Né dini di Pekan Baung, ah. Apa ada di Pekan né, nak cak saya sing nama pengen tahu, ini dalangin né. Cendangin. Dong. Lemo paling kangin sing nawang dija-dija nak benawang to kangin. Nyin, wah, pojok teko lutung. Nyin, nyin, ae, kan sama paling nyebeng yang ada. Iya, kangin ini, guys. Nyi, nyi, mula senat nyi apa, tole nyi lima jam, malah nak dorang. lima. Nyi, mula sajan bas keras paling ya. Pang berat cak ada cetuk angin ini. Dé Rai. Engkén? Sang kala wangi. Engkén? Eh, di patung mentol cang liwat marérén cang kadi. Oh? Bén cang malipatan. Hah? Ai long lah sajan baju di patung datang ya marah anggon cang cak bobyong ini. Oh, yén patungé nganggo baju to luung. Ah, luung, konyang patung luung-luung sajan marah anggon cang kadi kini potong ini nah. Eh, lemah lengah. Dia cara nyi lengah. Yén patung to langsing lanyar patungé nganggo baju to. Ih, potong cang, ah. Wah, potongan cara gedebong gitu. Nyi ngai-ngai kena dah nak keto nak dagang mula bas bobok. Yén tawang beketo ada potongan kene-kene ne gedé nak bedek patung anggon tawang. Sing, yén gedé anggo patungé insecure nak melinya. Di insecure, eh jangan malu terlihat gemuk, yang penting sehat. Yang penting sehat. Ah, benar. Nyi ngai-ngai kena Rai. Engkén? Banyak ya langsing lanjar, olahraga harus. Oh, mas aja. Ai, ajak ngigel. Ngigel? Ah, buruk ngigel. Buruk ngigel. Ah, mai. Cang, cang udiang nih. Aja nih ngigel, mai. Bangun, cang. Bangun. Nggih. Eh, nenek lalu jepit batis ya. Eh, engkak, engkak gitu. Come on. Hah? Kori, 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 kori. Nih kori nak dini. Sing. Kori, kori. Nih kori. Eh, langsung jelasnya. Eh, mana cara nyi ini apa dah nih? Kori. Ini uli. Sing, artinya kemu, kemu. Koreang, Koreang. Oh. Duri, duri, gitu deh, duri. Bu, oren nak tiang, Bu. Lo mekong, Ibu. Begitu kan? Hah? Begitu. Jepit batis, ah. Pang ala, pang apik dados nak istri, jepit batis, ah. Kenjahang lima, majalan elak, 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 gitu. Jepit batis, ah? Ah, elak kan bawang, ah. Kenjahang batis, ah. Elak, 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 elak. Jepit, mai, mai, mai. Pang wong adeng-adeng, ah. Nah, ninggalin. Mau jepit lato-lato, cara. Pak, dari luar udah ngaba lato-lato. Sing, cang singgah ka senggol meli palian-palian pang ponak. Oh, gitu. Mai, nah, mai. Mungkin dong jalan. Mai. Tak, kenjah lima, kenjah lima. Contoh enak, ah. Iya, kene bang elak, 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 elak. Contoh ini. Ah, elak, elak, bang. Mai jalan, jalan. Elak, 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 elak. Aja kenyang, aja kenyang. Dia ada oyong itu, oyong itu. Ajak duk cang berpikir nih, aman nih. Main deh. Ingat cang ngigel di taban kene bebeten cang. Ingat cang sing beling geus tuh. Dé Rai. Ken. Enak nuotan. Maksudnya? Dori nak laku enak nuotan di ja. Konyang nak pun awang semeton didi di bau pun awang nak nuotan duri. Ini udah nih muka nyelok godok main nak kori. Gitu. Nah. Nuotan cang jadi dong. Ah. Iya. Puput dia. Gaok terus dia. Dini, magendeng, dini, dini. Di jauh? Dini. Oh, nah. Iya, nyat, nyi kengken. Nyi ke moden. Saya kita dini, magendeng, ni, magendeng dini di muka, ane di muka, magendeng je no tengen. No tengen? Hah? Repot saja, nah. Nah. Dah magendeng, ngigal, bajan malu mara magendeng. Nah. Tuh, tengen, tuh, tengen. Iya, rasa wangan, asa minang rendeng alam. Eh, toke kurang nyet ni kengken. Kok nuotan kone? Nyi udah ni buka alih nak aluane kori nuotan kije ya cang to, tang kori-kori lah, ku. Dija cang menane? Kori. Ditu. Ditu. Sing ben mani mai nyi. Nguk tetaring dini. Nyi jelema bongol apa keke nyeseng ngrasuk muni ning dunia dahan. Oren. Boren pang 15, yoren pang 13 di pelih, ha? Nah. Hei. Iki nih. Yen mbok majalan to, dang majalan to, dang. Dija cang benane? Dori. Itu. Hah? Nah. Majalan nganan pipi. Nih! Cocok mestinya. Nyet, nyi kéngkén. Apa? Melulu nang kadi karpet, nak nyet, nyi kéngkén, amoné linggah kalang, udah nyi jeg seksek, nyi jeg cana. Dori, nak aku dori, aluan, ayah raga aluan. Nyi ngoré ngudiang, San? Nuutang. Nuutin. Benar. Di duri. Duri. Cang dakon jak nyi. Kéngkén. Jit nyi jit tongosné, malu ku duri. Dori. Jit nyi tutug cang. Sing kéto artiné, yén bos suud pedangan, bos suud jani tinggal ngalih aluan kal ajak ngorta. Nyi belah nak mangkana plajen nyi banya, ngigel kan nyi sing beneh, saling ké magending ké orang jangan. Nyi, ngigel sing beneh, apa maksudnya? Kan mana? Orang ngigel aja sing genah, apalagi magending, jera busan ben malik nyelip-nyelip galan. Orang nyi magending, nyi bisa lah nyi magending, gending kan bungutné nak ah. Nyi mangigel sing bisa gending kan bungutné jani. Magending? Hah? Ampura nggih. Injak lak-lak ngati kénan. Ampura semeton riki ring Baung, tiang sing sombong kéwala seken. Wih. Tiang niki juara satu lomba magending tingkat nasional, sing sombong kéwala seken. Wah, itu cara raksasa munyi niki tuh. Né juara satu, man juara satu, nah, ya mula seken nyi juara satu. Mainan ibanya. Eh, cang juara satu lomba magending tingkat nasional peserta jak telu. Oh, jak telu peserta? Nak cungih jak nak kolok. Kau cak bungutnya. Juara satu. Nah, ya mula seken jani buktiang jani di Baung pang sing nyuluk-uluk Ida Betara kari nyeneng. Nah. Gendingang bungutnya, ya mula seken nyi duak magending. Eh, nyi cang tantang nyi magending. Saja, jagedak saja, wasang cang duri jani kéngkén sudah ada nyetnya. Nyi harus nawang nah. Setiap daerah di Bali itu memiliki ciri khasnya masing-masing. Contoh? Yang orang gumi Gianyar identik dengan kota seni. Seni. Yang orang gumi Badung identik dengan yang namanya gumi sugih. Nak mula sugih. Yang di Tabanan identik dengan yang namanya ngalih sentana. Itu mula gudang sentana. Yang cara cang di Denpasar, cang uli Denpasar, identik apa? Uli ija? Denpasar. Uli Denpasar. Identik dengan pencetak Starboy, men. Mapelui bungutnya, apa Starboy itu? Sing nyawain. Eh? Starboy, star artinya bintang, boy artinya anak laki-laki. Starboy? Canglah anak laki-laki yang banyak dikerumuni wanita cantik bertebaran bagaikan bintang. Eh, lengut bungutnya. Eh, wak dadi lua jani wayang lengeh. Nah, yén Wayan ada cang loleng, nyi Wayan. Eh, ada rai, kéto nak jani, yén jadi bo dadi nak luh, nah nak luh. Wak dadi nak luh kapah-kapah, nang melang mapakaian nyonyo melendes kéné. Cek lek ati cang ajak nyi, eh, ya bones linggah pekal dini belian ai banjelang lon roso, bedek ratu, ya makere ngatur raya nak kures, belum bungut malu nah. Ija ada bungut mabulu kéné. Nak mata, eh, pang lentik, pang jegeg, pang alep kéto nah. Né baget nyi maan désak rai. Nyet nyi kéngkén. Cang biasa ngigel penasar, ngigel bondrés, jani dadi désak, ada désak kekeh kejungkah kéné. Odong sing nyak ngigel désak jani, nah sing ké cang tinggal nelpon panitia, cek dosan bayah jelemané. Ih, dona ah. Ngajak dona kéto nah ah. Eh, raga dadi pragina sing dadi ngitungin sesami. Iya nak mula kéto. Apa ben raga dadi né madan ngiring minakadi sapamargan Ida Sang Hyang Taksu sing dadi raga nunas né madan pis. Ah, né mara pragina top tepuk tangan dumun. Mula seken né ton sing dadi nak ngitungin pis tawangi. Tiang sing sombong, tiang sing nunas né madan pis. Wah. Cang nunas pejati. Oh, pejati kan? Pejati artiné jati, jati artiné seken. Hah? Nyanan di pejati misi pis bolong. Oh, pis bolong. Eh, jenang bolong kan? Oh, dua kan? Oh, dua kan? Amun entah 2,5 juta. 2,5 juta. Nyi bes ngaku dadi pragina sing dadi nak kéto. Kaya nyi kéngkén. Iya, iya, raga dadi pragina teh gelang raga ngigel kan bang panitia ngitung, ah. Di ada tunas, di sing ada antos ke di bang doang nyi. Nyi patah. Bang apa tunas picang, ajangan. Eh, tapi seken cang jeg demen ningal penyangro dini. Maksud nyi kéngkén? Sigap-sigap. Satu orang satu ingko. Satu orang satu ingko. Oh, ingko né gedé besik. Hah? Begitu kopi misi lépekan. Misi lépekan. Yéh, né atengo. Yéh, atengo. Oh, begitu ben misi lépekan besik. Hah? Khusus jaja. Khusus jaja. Misi yéh. Misi yéh, aqua. Kita nak ngajang seniman, tepuk tangan untuk semeton riki. Luung mula penyangro dini. Luung makané ajum. Makané ajum. Ajum, tawang cang nyi ngajum kéngkén. Kéngkén. Tak ingkan-ingkan celap di mara. Jelema mula meripit, nah gendingé bungutnya mula nyeduak magending. Nah, pas sing pocol juara satu ngelawan kolok magending. Da beger, itu gendingan bungut deh. Yén Starboy cara cang teh pasti magending né di TikTok. Nah, né viral tadi né kéngkén cang bisa nuutin. Nah, ané di TikTok ané kéné. Nah. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, kurané sing dadi silih. Eh, alit-alit liu ada nak nyilih kurenan sing kéto, sing ah? Maksudnya? Sing kéto, sing gending né nyingai-ngai kéné. Sosial media liu gunakan yang dengan baik, nyingai-ngai ké sing kéto gending né. Ih, cang, jak pisagan cang kalau di umah cang kéto. Kéngkén? Beli, beli, sing ngelah pis kok beli telasan ulah-ulahné silih pisé beli. Beli nak sing ngelah pis mau kurané silih aja. Sing kurané. Sing kéto maksudné. Nyi mula makan dingeh nak melah ningeh munyi nak nama. Kéngkén? Artiné beli silih pisé mau nak kurané ngelah pis mau kurané silih nang pis kéto. Oke. Nyingai-ngai nak kurenan anak lagi silih nyingai-ngai. Kan ané seken, ané seken. Ganti. Hah? Nah, bisa cang. Ané viral jani to. Nah. Ngorang matirta yatra nanging takut ketara, mamitra ngajak betara. Eh, aduh, betara betari sané melinggar-melinggar ki ampura niki. Bungut adin tiang maselimputan kuang kelepon bungutné. Nyingai-ngai kan? Nah, kéto kok balik di radio. Eh, jangan mau balik di radio nyingai-ngai sing kéto sing né. Ih, orin menyinah. Ngorang matirta yatra nanging takut ketara. Mamitra ngajak betara. Sing! Kéto. Nyi, bana dini mengenai pragatang malu nah. Kéné, kéné. Ngorang matirta yatra nanging takut ketara nanging tangkil ngajak mitra. Mitrané ya ya betara, betara ya mamitra, ngujang betara ajak mamitra. Langsung terus dia. Bener, bener. Sing! Nyi kéngkén nggak diundang betara ajak mamitra. Nyingai-ngai géna. Bener bu betara ajak mamitra. Ujang betara ajak mamitra. Dingeh nyi otan serati busan ibu. Kéngkén? Loh, loh, tepuk pejati bang pragina loh. Hah? Betara tepuk gitu. Betara tepuk tuh artinya sing tepuk. Sing. Yén betara mamitra berarti sing mamitra. Nyi mula kuping nyi di samping, eh, liwat, eh. Ada kuping dibuka. Sing kéto, eh, nyi mula lemah lengah. Sing kéto, sing maksud canga, artinya melah nak makané mamunyi nang. Suba tuara tepuk, jén tuarané nah, betara, betuara tepuk kéto nah. Néléna, néléna. Nah. Ngaba gending dadua kan ngangin ngauhan kéné. Jani gending seken. Nah. Ampura nggih, tiang magending seken. Wih. Sekanan ningeh nggih. Seken, gendingnya bungut deh. Seken, seken. Nah. Kan jak geratan ajak nyi seken nih. Magending. Nah. Magending cané dibagi jadi beberapa jenis. Lagu anak-anak, nak bajang, nak tua. Ya anak-anak. Ya anak-anak ini lagunya. Tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting. Eh, artinya gitu. Dan léna, dan léna. Oh, yén to anak-anak. To anak-anak. Yén bajang-bajang. Yén bajang-bajang. Hah? Yén bajang-bajang lén, Bin. Engkén? Emang lagi cantik, tapi bukan sok cantik. Ingin berduaan dengan dirimu saja. Oh, ya nak bajang. Ya nak mara to bajang, jani ya nak nganten mara 1 tahun, 2 tahun, kéné gending. Engkén gending né? Tiang demen dampingin belinya, yangin belis bilang wai. Tuang beli. Tuh, Bo. Tuh lagu nak. Kita tuh cangok, bungut seken nih. Ya, kita juara satu mengenai lawan nak kolok tuh. Oh, nah, nah. Iya, nak suba berumur, bertua, dasan. Wah, iya, Bo, ngantennya 10 tahun, 15 tahun. Hah? Bo, kita panak sing ada nganten masuk. Hah? Kurannya kelemah, kepetang, meceki, kan. Kéné gendingnya. Aslinya curhat nanahnya gitu. Oh, iya, gending nih, gending nih. Kéné gending, kéné emang sama gending. Laco tiang numitis dadi anak lo. Enggak, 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 enggak. Nganten mai ka umah beli matu ya. Hei! Engkét nyat nyia di pisaga genang gendingin. Hah, kéké nyanyi, kéké nyanyi. Ada mémé, mana mémé majakan nyi mara. Jak gendang gending sebak-sebak, bungut nyi semang nyi bagi nama gending, semang nyi bagi nama gending. Engkén nyat nyi. Mana mémé majakan nyi mara, mana mémé majakan nyi mara. Engkén nyat nyi. Sing kéto apa satuané nih? Nyi ngorta apa mara? Artinya mantuné magending. Bukan nyi di mantu, cang tadi mantu, cang udah ngelengkap ngeledek ke dini. Praktek nak jani nah. Oh, ilustrasi. Ah. Ulang, ulang. Jadi orang ini nah. Ceritané nggih. Laco. Tiang numitis dadi anak kuda. Bungut nyi semangat nyi bagian sebak-sebak, engkén jani nyi, engkén jani nyi. Hah? To panak mémé suba jakan nyi mara, makada kami jalan gaé, suba sediang nyi nasi mara. Hah? Dong sebak-sebak bungut nyi dini. Kéngkén, Mé? Panak mémé bajakan nyi mara? Konén. Nyai mula. Ngudiang nyi tidak gaé jadi pisaga, ha? Dong ngudiang nyi tidak jadi pisaga, ha? Dong cucun mémé nak maguyang mara nénten, bos sampat nyi mara. Bos sampat nyi taéné mara. Nak maju mara dan bos pandos nyi mara. Engkén nyi, ha? Konén, Mé. Nyai mula, sudah dah magedi nyi dini, magedi nyi dini, magedi nyi dini. Jasa sukol apa tuh nyai? Magedi nyi dini. Eh, mémé bangkan nih, boy. Adi kéto dia. Gedeg san basang. Nyak nyi kéngkén? Nyi ngalih mantu kanggo jijak kéto nyi kan? Mana mantu terus nyemak gaé ngudiang to, sebak-sebak kéné. Nah, yén kéto cang bang dadi mantu né. Macam? Nyi dadi mantu. Cang dadi nah. Megak nyi. Megak. Wah, ah, ah. Nyi udah. Hah? Nyi udah. Bahagia matuané. Wih. Nah. Engké gending marah. Lacur. Gitu. Lacur tiang nu mitis dadi anak alus. Eh. Nyi mula mantu lacur. Ngantén nyi ka umah nak sugih meliah cara mémé. Ah, ah, ah. Bungut dia. Macem-macem. Nganten mai ka umah beli mantu yo. Eh, kamu dari pagi sampai malam nyebak aja kerjaan kamu. Sekarang mami mau betakon. Ngalih nasi selok kayak bergerang, mami polonnya. Sing cang nak matua sosialita. Oh, nana. Sekarang mami mau metakon, kamu jawab terus terang gini. Mekladok bungut. Nah, yang penting punya ngerti. Nah. Ini mémé metakon ya nyi. Mémé, panak mémé, cucun mémé, banyakannya apa? Sudah. Sangkan sama dedok kenyal sama negak adi to nyonyo sama dadua lepek adi manyonyo pat cucun mémé mara. Bo. Bo. Mati cang sing langsat nih dia. Nah, cang matua sing habis pertanyaan nih. Eh, jani mémé metakon jani. Umahé bos sampat nyi balé daja balé delod konyang bos sampat nyi jawab. Coba kalian cleaning service, jangan salah di Ubud terkenal dengan objek wisatanya cleaning service Pekalaliang. Ah. Ben mani mesi bo. Aing. Mé ajak lali ke lawadan. Iya. Ke Denpasar. Gudang. Ke Ceko. Gudang. Kremasi canas bé. Petang bungut nyi jani. Apa petakon matua biasané béné? Oh, nyi dah petakon. Kéné nak nyi. Eh, cuman cang ada pertanyaan mesti. Nah. Macem-macem nyi. Kebaya jahit nyi apa sing? Ayo, suba. Suba jahit, suba kebaya, suba kebaya lunas tinggal nganggo kéné. Sing kéto. Sing kéto. Mana jan? Cang benang nyejak nyi. Sing kéto nyi bela-bela ketegak nih bang jadi aja nih mana? Nyi sing bisa dadi mantu. Yén dadi mantu tuh kéné nak mesaut nah nyi bro jadi. Eh, aduh. Nyi mulai ya. Kéké nyet nyi. Pes mémé ilang dua tugas ija janya. Cang nyemak busa. Nyi mulai mata nyi di pes ya mata nyi ke di pes ya. Udah nak kéto nak pes kalangan mayah utang kan nyi mata nyi mulai di pes mata nyi kan mulai di pes ya. Cang nak muani kan bona. Dah cang bang dadi nak luh eh. Eh, kadanya lo di luar petang bungut jani ngerepet bungut sing kéto apa buat raga di nak luh pelajen di bawah munyi di pisaga nak berat wangi. Dija anu berat sing ada aluh dadi nak luh, bo. Dija ada anu aluh berat dadi nak luh wangi. Aluh dadi nak luh tinggal nak kayak ne muani kéné kéné. Nyanyi ngajar ne kéto-kéto. Nyi ngai-ngai kénan. Maksudnya apa? Udah-udah ada nan. Cara ibu-ibu dini misalnya ke pura, ke salon. Hah? Pak, ban motor bedah mencelok ke kamar kapuat. Langsung beteko kurangnya muni nyemak kompo ban. Ngopo ban sing jak kéto nak sekat-sekat naik oren manyi. Apa buat nyi dadi nak bajang nak berat pengorbanan dadi nak luh wangi. Oh. Harus bisa nanding canang, harus bisa ngempu panak, ngempu kuren, ngempu matua nak berat le torang wangi. Nyet nyi kéngkén. Uluk-uluk sama tangi. Udah uluk-uluk. Awalnya harus bisa menjejai, harus bisa nanding canang, nyi kan meli canang saya. Saya jak kita kan nak udah Yén énggal-énggal kagéson jani nah, nyi bisa lah nandang canang. Yih, jangan salah yapin cang nak muani cang bisa nandang canang. Nah, cang matakon jani mumpung nyi orang nandang canang. Nah. Bunga putih ija tongosné. Yé, yén nandang canang bunga putih kangin tongosné. Pelih. Yé, bener bener angin tongosné. Pelih. Mah? Di canang oyongan lengoh. Petang bungut nyi, dua orang nyi banyak nandang canang, di canang sama saya jang di ceper apa anggon nyi matanding. Bungutnya égegan gitu. Itu. Nah, cang lah. Yén bunga putih di canang cang matakon bunga barak kija tongosné ngejang. Kelod. Pelih. Di pelih. Pelih. Macaranya ija jang. Di kulkasé pas yang layu. Oh, gitu nah, cang matakon jak jani. Apa? Bunga pelung ija tongosné. Oh. Pelih. Iya. Tanaman ibannya marah lah bunganya nagih alap nyi petang bungut nyi di kulkas bunganya jang nyi di kulkas ya. Oh. Oh gitu. Ah, sejak ulah halo dah wangi. Sing raga melajah nandang canang tu pasing lah ati ajak nyamo do tukad raga jalan tapi raga sing bisa. Benar. Cara nyi busan tu apa matua ajak matua tu. Matua ajak matua. Yapin matua ngopak, asalkan ngopak itu secara né madan positif. Positif. Sing ada kena anak tua tu ngopak ulian né madan gedeg pasti ulian kasih sayang. Ulian kasih sayang. Bahkan ada nak orang noro anesih angluihaken ikang artananya tidak ada kasih sayang yang melebihi kasih sayang seorang orang tua kepada anak. Ya, néto nah, pén glemek raga bedik dah tersinggung. Nah, untuk kebaikan raga kita masih yang rerama glemek sing ada pedih kan mantu kan matua kepanaan. Oh, harus bisa menerima. Ah, nak zaman ada anak melenan. Nah, dia lain. Suka tanpa wali duka. Mati rai rengo jani. Lalu, ané tuni tu sing anggon menggegonjakan. Saja. Anggon mangda prasida semeton makasami pakedék pakanyum nunas ica. Nunas artiné ngidih, ica artiné kedék yén suba ngidang ica semetoné pasti dirgahayu dirgayusa. Ya. Liang tiang nekalinda. Ya, Aku ben jani ngorahang liang. Dini né dados pererencang di Kayangan Dalem ngiring suba margan Ida Hyang Betari. Saja. Nyén né bani. Sing ada, sing ada manusa jin sétan sing ada dé bani ngusak ngasih di wewidangan Kayangan Dalem. Tuh mawin di sengga ganda mayu. Bener. Tuh mawin nang iraga liang sing lah. Kadi rasa. Ada kan nak bani macam-macam mara nyekcek ke tanah ini. Gua langsung pun. Dajak mara jejak ke dini, menyek kan jelék suba mati. Oh, nah, gitu, kéné. Saja. Pang sing ulian iraga, rerep ibawan tu ngiring tangkilang jani pang sing ngalah kasih. Tangkilang ini kita yang benar. Jalan ada rai. Itu jalan. Ya, ni jatuh jalan rai mata. Ya. Matur nggih. Inggih mamitang lugra titiang Hyang Betari, durus-durus medal, paning titiang punika taler niki ring Hyang Ratu, sampun sayaga nyantos menika kadi sapamargi perlu durus-durus medal. Tuan Ida Sang Hyang Dewangkari. Waya teja tingkang tarulati. Bukina yata kena tan marweta dikanang tamaki. Uri kalane maka penguasa dikanang sedere. Sira Hyang Durga Natanana Singsa. Saksana miji. Uli kalanian mulat sira Hyang Betari. Kapas kudu gedenya. Hah? Halus nih aja, nah. Wah. Tumbén panyeroan tangkil tuh. Sayuwakti, Ratu, sisia anyar niki nembé, nembé. Baru. Baru. Boleh, Cang. Sing itu melang ngatur. Mana? Aduh, gedé cang kan ijo. Wéh, Bapak Ding. Ijo, ijo, nyi gedé gitu nah. Oh, kénten pun. Aéng apa nekah nih, Pak? Jakti, Sang Hyang Ledang wau anyar niki sisian. Ijo nyi man. Niki. Au. Numbas wau 30 niki, ah, senggol. Apa? Iya, barang rongsok kan niki. Muani boya luar tidong. Ya. Wali-wali. Titiang. Oh. Lulus, ya. Lulus, lulus. Deleng, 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 aduh. Pamikiran sira, ipun tu wali-wali. Ngerti nyi, ngerti nyi. Sayuwakti angob titiang manten ngeri sepemuda Palungguh Jogori Ratu. Kaya siapa? Kaya siapa? Siapa wani madangi ri kawibawan pun sira Hyang Betari? Mirip nyén bani menyandingan. Dijani mirip pangalian saé. Titiang kadi rasa nénten wénten nyamin pada. Katek-tekin watek ikanan, déwata catur loka pala, tan wani lawan Sri Hyang Betari. Sayuwakti madaging Ratu Hyang Betari. Kadi rasa déwata nawa sanga anebah ring Ratu. Apa nimitanian mangkana? Yén dados titiang uning napi té sané mawinan. Opan sakeluir di kanang déwata sampun kasidan malungguh marung kanang angan Hyang Betari. Kadi rasa makejang déwatané suba ngelingi ring angan Ida. Sayuwakti. Yun nimitanian. Suwedek kadi kanang sing sétan berkala-berkala. Kamang demi. Hanya, hanya, tan wani lumihat ri kahanan pun Sri Hyang Betari. Ya Ratu, sampun nyetonan. Bojo manusa. Mapan, jin sétan, jin sétan, tan wénten nyamin pada, nénten purun, salapan. Wali-wali. Iya. Wali ke. Titiang. Woi, nunani kanang pariyatna kuingan. Duk kapan titiang tuna yatna, Ratu? Titiang sampun sayaga nyanggra durus-durus, Ratu. Oke, sira Hyang Betari bet paraya, agenu wirasa lawan kita makuwasa. Singgih, singgih, titiang mangiring durus-durus. Mari, ampun, pangang. Lupa ring jurang. Wali-wali, titiang. Bakti, Nyai. Bakti, tiang. Melangkah film. Daging kénten tambah tugas kénten. Iya, iya, bos, sisia anyar, napi titah Ida Hyang Betari, laksanakan. Mani melangkah dek papih. Manis né jejak mémé ulung, mémé Betara ulung. Aman, itu aman. Jalan, sebenarnya lajang jalan. Tapi Melajah. Jalan. Sekarang dia nak bilang. Plat M. M apa? Meragukan. Sing ampura niki nak luh ngalih gaé mana? Positif jauh. Nak luh ngalih gaé. Betul nak dos. Sing dadi utama awak dadi luh. Bang dadi luh utama. Yo, ngoyong itu. Balik nih, balik. Jepit batis, jepit. Apa ini? Balik. Ya, apa jepit? Batis. Jepit batis tadi mana jalan ini lemah lengah nih. Kan malam. Oren, benar oren adanya. Bang, yang sira nika pisagan dia niki. Oh, sing ada. Jang, pisagan dia niki. Sing ampura, ipun ampun coret tiang di kartu keluarga. Jenengnya. Nah, kéngkén ini nenang. Tapi sekarnya saya nyamuk ati. Yati, nika pisagan dia. Mau itu coret ini di kartu keluarga itu mah. Sampun. Wow. Sampun. Ulian nganten, bukan? Ah, tentang, tentang mesti ini. Ini ngai ngai kan. Juara. Iya. Wadan kawingking. Oh, iring, iring, Ida. Terus, terus, bangun, bangun, tutup di jalan ini. Inggih. Sadia. Iring, Ida, masalah, anak ada lain. Kapan titiang dona yatna, titiang sampun nampan. Ayo, Mang Doho. Nyai, doh, Nyai, doh, doh, main apa kan udah lain. Sadia. Singgih Ratu. Medal semeng sakadi mangkin, menawi ta wénten dalem wacana ring sikian titiang sareng kekalih durus-durus mawacana. Wakti duaning yén tuaning titiang tatua wedanan Palungguh Ratu, tan dina sakadi bunga tunjung kakirangan kaya ayu cinadi titiang. Menawi ta wénten tel pawacana durus-durus tel titiang pawacana. Wali-wali. Inggih titiang. Muang kalika. Oh, ingan. Singgih titiang Ratu Hyang Betari. Juhu mabener kaya saturan kesatepung nurut nalungkit. Yo, kadi rasa atepung maka sing jada pelih bancening naga ngajak dadua. Mapan menget-menget nguni kala apa nimitanian sira ibuntu anu ingkene marwita di tangan sira. Duaning Ida umenget napi kesane mawinan wenten raris Ida riki ring Setra Gandamayu. Nurut elen sangkaning sing saluwen lampah sira ibu. Dugas pamargi duké nguni, singsal iwang pamargi Ratu. Oh, té sané mawinan wénten raris riki ring tengahing setra sakadi mangkin. Mabener, apan tingkahing déwa singsal mara wénten ikanang siwaloka, wenang ia tohana tumedun mara wénten ikanang mayapada. Nah. Diapin Ida Batara singsal yén pamargin rika ring Siwaloka, tedun ka mercapada. Sangkan ada né madan catur pariksa, sama béda dana danda. Kadi rasa yén konyang, suba nak malaksana pelih doja manusa. Kadi rasa ka déwata yén suka iwang malaksana patut kaiwangin danda. Danda. Mapan sangkaning ala parilaksanané mémé. Jelé kabaos parilaksananing déwané. To kabaos parilaksana Durga. Durgané to madan pakéweh. Pakéweh. To mawinan mémé kapastu. Madadi Durga kawenang parilaksana jelé, kawenangan anu mara wénten ikanang mayapada. Boten sampun maparagaan né madan Durga, pernah malaksana né patut, wenang ada dini di tengahing setra né. Muang kinaweh akana wewenang sira dening sira Hyang Siwa, didine mangraksa kunang setra, dadi tanana manusa wani, langgana pramada manut ikanang setra. Mawinan Ida Batara Siwa nitahan Ida. Sané nitahang Ida boya ja wénten tios, rakan Ida sugra Ida. Sugra Ida Batara Siwa. Mangdané ngemit setra Gandamayu né. Saja. Sapa sira né lenggang sareng agama. Oh. Patut agama, patut icén danda. Kaiwangin danda. Pang sing awaga. Setrané kadéna sing tongos pingit, mapan ring sajeroning setra pang melah ngraksa setra, mapan merta kelawan wisya tongosné di setra. Oh, sangkan terus melah raga nyaga né madan setra. Kadéna jelék setra, setrané paling suci ya. Saja. Wisya ada, wisya merta ditu, ada. Merta ditu sangkan melah raga nyaga setra. Tongos pangruwateng panyuda malaning utama ring sajeroning setra. Pangruwatan ané paling utama. Dija tongosné? Di setra. Di setra, tongos. Yun nimitanian yata sira Siwanta. Iniring teka. Watek kanikanang buta bersama maka waduh hancangan sira. Ida kabeh antuk para buta buti. Akéh prarencang, bragala, bragali, sisian-sisian Ratu makasamian. Man, man, mangkin sapunapi, Ratu, menawi ta wénten swaja karya ring sikian titiang sareng adin titiang, durus-durus té lawacana, Ratu. Wali-wali ketekening kalika kuhingan. Singgih titiang. Mapan rakat utamani kanang rakina kawenang sira Ki Buntu. Mangké bepraya kasuci adani. Rai, duasa ayu né jani, duasa mautama. Ida jagi pacang masuciang. Lah, pada sigra-sigra pepareng pokingané. Inggih titiang sairing, titiang sairing Ratu. Yatna yat mangkana pepareng lawan sira Ki Buntu. Singgih Ratu sampunang sumanang saya sarana sampun sregep titiang makasamian sampun jangkep. Jalan Ida Rai. Iring, iring Ida. Ente, ente, kesucian ini. Sampun, sampun jangkep tiang sami. Limpa. Pun. Ati. Ati, pun. Ada siapa? Ada siap. Ada siap. Pecah ini. Ampun. Ini berangkat dari samping dia. Sekarang udah maju. Marah-marah aja nih. Yén awak kéto bén tiang iwang kéné nih. Celing gini lah hati yang kéné nah. Pepareng, pepareng yayan ning kéné, yayan ning kéné sira sira. Bisa ini kan mayas mémé. Nggih, angsah-angsah. Aduh, ini mayas mesti angsah-angsah deh. Ya, yang kan bisa niki. Potong aja ya, ya. Ampun, nang potong tiang bukan kaji bedik nih. Bedik memotong lah. Bejak, ya, bejak. Aduh, ewah pun. Endah kal payu mau payas tuh begitu nih. Iya, iya, iya. Yatno ya yatni kene. Uparep. Berat maju. Wala-wala ya yatni kene yatno, yatno kene. Awas apa nomor ini kanang sedi. Tinggal-tinggal di tengah setra nih lo. TJ ya, TJ. Oh, bertimpal ya. Bertimpal ya. Kedinginan. Pernah ketemu? Setelah vila ya. Terus vila tamu. Tahu. Di mana ketemu? Zaman nggak enak, Bang. Sebelum ada zaman mirrorless kamera. Iya. Nyi mula jelema pakai bangko dayannya. Yén belum lah kau nyeruang kok kéné. Ikut-ikut ya. Mati jadi sesuatu, Bang. Nyi mula lah. Cara tokong. Yak nyentong. Wah, nyi kok dadi emang yang kena. Aduh. Tiang serba salah. Ah, jani orang serba salah. Jadi sareng tiang ngiringan. Tiang inguh. Adi inguh. Tiang nak mani lotok niki. Ah. Sing kéngkén jak iring kan ida benane dengkleng, dengkleng batisnya. Kadé betlung apa batis gitu. Kecongkrak nane besik no. Sebilang tolih ya nyentong cara tokong. Aduh, stres ini yang kéné ya. Lah penyeruan kéné nang telu. Cak pecak. Sinampura ya ini nika tiang iwan tiang nunas sinampura kéwanten nak baktin tiang jeg ten surut-surut dengan. Béh, aluh banyak cang bisa gitu. Aratu batis tiang perot tiang tan sidang narangan gitu ya bacanya. Saja perot. Cipik ratu. Enak aja gini apa adanya. Sing dadi. Oh, sing dadi. Ayo kita mujar gangsul mujar perkas dong raos ngemoyo-moyo. Kan dados. Sing dadi. Ayo, udah dadi nah. Adi gedé, eh. Ah, dah nambah unin tiang, ah. Aduh, 35. Apa 35? Ngangsur. Eh, ini dia malu nang rumuang cah ni malu dah. Eh, kocong. Kocong, ni ubud di kocong dah. Cong. Ah, oh, nak kiap, nak kiap. Mé, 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 banyak nyone. Ah. Sing artinya ajak alé, méné pang bayi deh nonyo gitu. Oh. Ngéngkén ibu ilang ya sah ni. Ampun duh. Nah, nyak menék gaji. Ya, menék gaji tiang, ah. Ni ugas nek udah mang gaji. Sama seket. Sama seket tuun. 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 Tuun gaji. Tiang, tiang. Ugas nek udah gimana? Tiang. Oh. Mangatus. Mangatus menék ngéngkén seket. Kuda dados nih. Dadi sama seket. Hah? Eh? Nika kan tuun nika. Hah? Tuun. Tuun nika. Tiang ninjon api atu ninjon niki. Maro, ni kuda pas ni. Tiang sama seket. Meni. Meni. Meni, kuda dados nih. Mangatus. Wah, nah, dia ngoyong. Karena ada ngoyong tuh luung. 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 Oh, mani iya, saya bekencang ngoyong kan. Ngoyong. Bang cara tongkok gitu nih. Ngoyong gitu. Ada yang amang saya berapa ngil nih. Ngoyong. Ngoyong, udah lu ngoyong tuh. Hah? Men tiang nak kénten di jumah tuh cerekak tiang. Man? Kéné aja em aja. Po jak liu aja munyi bangkau madan ngil nih, Bo. Tiang ngil aja madan ngil. Oh. Oh, dua, dua. Mana dia tuh tengah? Ya, iya. Ngoyong tiang. Nengil. Nengil. Udah anggap tengil. Nengil. Oh, kemudian joret nengil. Nengil. Nggih, asal nengil. Banyak, asal banyak nengil itu asal banyak nengil-nengil mah. Nggih. Wah, ampun kita. Heeh. Ini nengil-nengil mati. Wah, yang ini. Ini mau gonyakan pariwara. Sayuwakti. Hariwa sirahé bonto asuci laksana menget kaya mangkin tuas sirahé. Dados malih majangalan tata wedana ri sampun wau maliang-liang mangkin napi té sané mawinan. Liangé jani pariwara. Ah. Wiréh ada panamaya raos beli Sang Hyang Siwa. Sapunapi nika, Ratu? Muga sing mastu mémé déwa. Déwi Uma wiréh déwa jani pastu tiang dadi duta. Ngoyong i déwa ditu di Mercapada, i déwa ngawasin manusané magama. Ini kelawan ini ngawasin, ngawasin manusa niki. Manusa di magama. Apa beneh pamanut tekén madan sastra. Jantos dumun. Sané kén nika kabaos manusané ngambekin sané mawasta agama. Sané kén nénten ngambekin agama. Yén ya lempas tekén sastra, muladnya ya sing ngadokan sastra jak mulih laku, sing nglunasang kén pragan sang pandita. Dosa maka sing dasar kén sastra. Nénten madasar nika sastra. Né wenang petingeten manusa. Apa mawinan pang madasar kén sastra? Napi sané mawinan? Iya, sastra nika pawakan dipa, pawakan sinar, yén ba sastra anggon buat, suba masinar, ba maan panuntun. Oh, manut kados kén tata krama mayadnya, né kén madan nista, né kén madan madya kelawan utama. Liu papahan yadnya, ada nista, madya, utama. Oh, ane mara liu lah. Oh, yang ampun liu madué kan? Siapin sampun uning. Pamargi harus nunas sareng raga luwih, dénten dados mamarga didian-didian. Nggih, nak nek nawang kéwala sing dadi. Nawang kadén ni mara nawang ni madan apa adané pajalan déwasa, didian ni sing nunas. Kan ada. Guru adané. Bisa ajak dadi nak melé. Melé, nah. Bisa raga nawang ni madan sastra ulian meli buku mapan buku nak belegal madan jani. Kéwala sing sing dadi, sing patut, sing ditu tongosné. Sing benang, nyai lakar nepas. Wiréh sing tugas, nyai. Nénten tugas sané wenang, ni maraga luwih, kénten. Yo. Ada bisama nito. Betara Siwa tekén nang mémé. Punapi nika, Ratu? Oh, déwa di gumi ni wenang déwa ngadakan madan Panca Durga. Panca Durga ni punika? Lelima awak mémé dadi Durga. Lelima awak mémé. Durga, Dari Durga, Raji Durga, Susmi Durga. Kalawan Déwi Durga. Ini pawakan mémé. Itu nyén pawakan. Iya, adi déwa kami. Yén nangin raris. Wenang déwa ngoyong di dalem Durga Laya. Di dalem Durga Laya. Déwa buka sediang Bagawati. Yang Bagawati ada mémé. Iya, dalem kelod mémé ngoyong. Ring dalem kelod. Di dalem sungkup. Tongos mémé. Di dalem sungkup, benar. Benar. Mémé mapesengan Yang Durga Déwati. Ya, mapesengan Durga Déwati. Yén kau. Yén kau, mémé, benar. Di dalem sunya, dalem sunya, benar. Mémé madan Sang Hyang Laksmi Déwati. Ya, Sang Hyang Laksmi, pesengan Sang Hyang. Yén kaja. Yén kaja. Di dalem kedewatan. Dalem kedewatan. Jadi dewatan aja né sing ada dalem, dalem kedewatan. Oh, dalem kedewatan. Ada pun dalem aja. Dalem kedewatan. Dalem kedewatan. Mémé siang Yang Nini Déwati. Yang Nini Déwati. Dalem tengah. Dalem tengah. Ring peliatan, Yang Sukro. Waduh. Wéh, ni tuh. Énggal ni ya caplok, nyai. Mana kena dos bobok, atuh kan saking peliatan. Jatang bungut kén otak ini. Tapi boy. Jadi madya raris. Dalem Darma Wisésa. Oh, Dalem Darma Wisésa. Mémé pesengan Yang Betari Déwati. Yang Betari Déwati. Ada bisa malih Yang Siwa, bénjang di déwa ngoyong di tongos dalem kaja, di dalem kedewatan, yén dot déwa lakar matemu kapining beli, wenang déwa ditu lakar ngarjana. Kaja. Di dalem kedewatan. Di dalem kedewatan wenang ngarjana lagi kita rampaning déwa Betara Siwa. Bos, karo budal kajané. Nénten Ratu, binjul manah titiang, anggén titiang nyujuk. Wenangan juga sira ibu untuk ngawé lara maruntikanang jagat ayo. Man tugas. Polih tugas. Mangdané ngaé grubug ring jagaté. Ngaé grubug sing awak ijo ijo manusa ning sap pakai. Oh. Itu bae. Ngaé sing ulah-ulah. Sing ulah-ulah ngaé jelék. Yén ada manusané mulai campah tekén Widi, sing inget tekén Widi. Lempas. Wenang, wenang grubug. Sebinaning sasih, sasih Yesta kanti sada. Yesta kanti sada. Kanti sada. Yesta kudu ada sasih 12. 12 kewenangan umi lakar ngaé penyakit. Oh, dados itu. Hai. Napi mandan penyakit nika, Ratu? Aduh, macam sakit. Badan bah mising. Muntaber cara jani. Liu. Akéh. Ini lakar sebilang sasih melér nang penyakit. Oh, sebilang sasih nika matiosan. Matiosan. Apa dia? Lajeng menget sirahipun tekaya mangkin. Ratu, mangkin sapunapi kayun manah Ratu? Oban panemaya mangkin sirahipun tebih baraya. Asusanyan atlaman-tlaman. Angawasaken sawatek ikanang manusa marun ikanang. Masa salah macecingak mikir ring jagat raya. Kéngkén ja manusa né, suba ja nganutin agama apa tusing? Jani Nyai ngraksa sétra né. Titiang ngamit sétra Gandamayu. Titiang polih titah mangkin. Mani yén ada manusa né campah, wenang Nyai lakar ngenang danda. Nah, titiang mecang danda. Tadi yén ia mula pelih, bang ia hukum. Ya sampun, ya singsal pamargi né. Yén ia benar, tulung dia. Tulungé. Singgih Ratu, sampunang sumanang saya, titah Ratu mit titiang Iswara. Wah, yan mangkana kalika, kota nika nang priwaya. Iya. Sira ipun tebih baraya, amara désa, asasanyan marun ikanang mandipada. Durus, durus, Ratu. Mari. Jalan, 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 iring, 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 iring. Kéto nyén raga maan tugas jadi masa salah. Sétra Gandamayu né. Udah masa salah. Udah jalan, jalan, jalan. Kasih, kasih. Menyalawi. Wah. Oh. Mantap. Wah, menyalawi. Cie. Tarik. Maju, maju. Ada dongkang, Bos. Nah, benyah. Menyalawi. He, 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 he. Igel ceromplegan. He, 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 he. Hei, oh, yang penting ini, hei. Tarik. Si are, are, kan modal susah. Ini nak nih, kan. Ada sih mesti ngopi. Oh, gitu. Sekenal lagi. Néné tunang ah, néné. Kembali muani, muani. Ondén. Kuring tunang muani. Né muani kembali. Ada bungut né kembali. Ragu-ragu tarik. Hei. Kan Roma, lagi nyemak. Penyek nak bisa makan mal ya, Bi? Berpikir cang jak menabuh. Ingin. Ngulik duni kengkeng kadang cara nyuwutin. Tapi luar biasa nih, Bu, adane. Penabuh yang kompak. Niki napi wastane penabuh napi niki? Chandra Suara. Wah, titiang nunas beri tepuk tangan yang meriah buat Chandra Suara. Hebat. Luar biasa. Luar biasa. Yén bo ngomongang gumi Sayan, gumi Ubud, wah luar biasa. Luar biasa. Seniman, DJ nih. DJ nih. Di Pura. DJ. Dalem Alit. Oh. I Dalem Alit. Oh, harus bisa raga maca Bali no, Ci. Dok. Di betén misi subtitle lu lengah. Ngawakin, Ci. Tapi luar biasa, luar biasa. Nembe titiang ayah mriki, titiang nunas buah berangan, buah kedondong, titiang nunas beri tepuk tangan yang meriah dulu dong. Ini penontonnya cara di Stadion Dipta nih, Jal. Ini khusus apa tuh, YouTuber. Ditu bajang-bajang nih jegég-jegég. Dini mapunduh nih, ibu-ibu, niang-niang, dadong-dadong, kakek-kakek mapunduh dini. Eh, nawang tetujonnya kenapa penonton tuh mapunduh? Kenapa? Yén nak cenik-cenik, peturu nak cenik mapunduh. Nak cenik-cenik mapunduh, cenik-cenik. Yén bajang-bajang, peturu bajang-bajang. Bajang-bajang mapunduh, bajang-bajang. Ibu-ibu, peturu ibu-ibu. Oh. Ané lingsir-lingsir, peturu lingsir-lingsir. Bener. Kenapa? Kenapa? Pang aluh iraga moto. Maksud, Ci? Yén né alit-alit. Alit-alit apa ortan? Apa ortan? Eh, bin mani masuk. Sing, minggu bin mani libur. Oh. Halo. Ada bin. Ada PR. Sing. Oh, main FF yuk, mabar, mabar. Oh, itu kerauhan lu. Eh, coba. Nah, gitu. Ah, gitu. Ah? Coba takonin. Engkén. Siapa nama presiden jani? Siapa nama presiden sekarang? Ah, Prabowo, nen. Eh, padahal cara adin cang nyumah gitu. Pas 17 Agustus. Sebutkan satu lagu kebangsaan Indonesia. Masaut adin cang. Dola, dola. Dola, dola apa nih? Dola, dola. Tuh nih, dola, dola, dola. Dola, dola, dola. Nah, gitu tuh. Apa tuh? Tuh, dola, dola. Dola, dola. Baca ya, kini sosial media update nah, eh. Oh, update. Ah, oh, nem cenik-cenik gitu wartane. Ah, oke. Mon yén, apa, muda-muda. Ada bajang-bajang. Oh. Eh, bekudung lah tunangan. Oh, bekudung lah tunangan. Rencana nganten ada. Wih, sedang kasmaran. Kasmaran. Heeh. Oh, yén bajang-bajang gitu. Heeh. Yén ibu-ibu. Yén ibu-ibu. Suba ngelah mantu. Suba ngelah mantu. Oh. Oh. Men, suba nganten panaké. Suba nganten panaké. Itu orta-orta. Men yén lingsir-lingsir. Lingsir-lingsir. Engkén orta. Nyén gén nu idup. Penyakit apa gén nu gelahang? Wah, sing dadi gitu. Iya. Ci sing nawang gumi Sayan, gumi sehat, gumi disiplin. Ngawak-ngawak itu ci ngomong. Iragané konyang, sing di Calonarang gén misi bangké. Men? Iragané konyang calon bangké. Wah. Calon bangké. Eh, jadi calon bangké itu lebih tinggi martabatnya. Iya, ada lebih tinggi martabat tadi bisa mawinan ngomong gitu. Betul. Coba calon DPR, calon konyang, caleg-caleg, contohnya. Oh. Kalau dadi calon, milehan ngalih masa. Bener. Oh, coba calon bangké, ada sing ngalih masa. Bungut. Angkala yén raga hidup tuh apa tuh tujuan? Apa tuh tujuan? Tujuannya adalah kelepasan, ilmu ikhlas. Jadi yén raga hidup pasti mati. Oh, bener. Angkala di Di hidup kan melajah mati, di mati hidup melajah hidup. Adi gitu? Oh, men nak sing, yang ci ngomong jadi calon bangké itu nak sing kéné. Apa tuh adané, sing nyangro? Sing nyangro. Kak cang ibi. Kéngén. Mati. Mati. Matanem. Bukan tuh? Kayak jani sing mentik-mentik. Eh, yén nanem tuh tanem né hidup, tanem. Eh, entik-entikan né hidup, tanem. Ada yang mentik. Ci kéné bebecatan bungut, ci ngomong ketimbang otak ci berpikir. Mau kéngén? Ci taén mempelajari pelajaran di sekolah. Ngéno. Apa yang diajarkan di sekolah? Apa? Apa yang kau tanam, itulah yang kau petik. Kak cang ibi mati, tanem cang kayak jani sing mentik-mentik. Oh, yén to mentik, kuda cing lakak. Oh, kan yang nawang jadi kak baru, ya kak baru. Kasih nawang. Cicengengai. Pas mandusin kak cangé. Kéngén. Ramé bebanjaré teka. Men? Semetoné pedampiak teka. Bener. Déwa Ratu sanggra sing. Sanggra sing. Ngidem kan. Ngidem. Ya, yén cang sebagai bangké kan harus nyanggra. Om Swastiastu, niki, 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 ngopi dumen, ben bubuk. Bangké apa gitu? Eh, yang cara ci aja. Ling Gianyar. Ling Gianyar belum. Bener. Au. Bangké, Om Swastiastu gitu. Ya kan, udah sopan santun. Sing nggak ada gitu. Ya kan, raga sebagai bangké pun harus sopan santun. Si, nai mara lengeh. Eh, harus sanggra. Oh, ya, pada cara penyanggra nih dunia. Kéngén. Mara negak, beteko jajo. Jajo. Oh, mara teko jajo, suba teko nasi. Bener. Suba teko nasi, suba bin teko kopi. Bener. Begitu beli nani binsian teko. Apa? Apa kabar puyung? Apa tuh? Jaja sampun, Pak. Sampun, jemak. Nasi pun, Pak. Ampun, jemak. Apa sing man? Orang suksema basang layah payu. Sing gitu maksudnya. Ingin. Ritatkala ci banga penyanggra gitu. Bener. Jani banga wedang aturanga téh. Oh. Tunas malu do gelenganga banci mapayas. Do apa artian panitia lawan? Apa artinya? Mengganti yang baru panitia dini nak sigap. Sigap. Yén bo embon kopi itu harus ganti. Oh, gantina. Lah artinya ngaturang kopi embon. Oh, gitu. Benar, tapi luar biasa titiang nunas beri tepuk tangan yang meriah buat dané, para penyanggra di Dori. Sebelum ci nglanjutang matur, sepatutnya iraga menjadi orang Bali sanggra malu ida dané gitu nah. Pang ci uling joh-joh, ci uling joh. Denpasar. Denpasar. Hah? Sanggra malu ida dané dengan salam umat iragané kéngkén sepatutné. Kéngkén tuh. Yé, ngiring ida dané sinareng sami. Apa alit-alit sané makta HP genahang dumun HP-né. Oh, gitu. Ah, bapak-bapak sané kari makta roko genahang dumun rokoné. Saja. Ibu-ibu sané kari nyangkol panak kutang malu panaké. Sing kutang lengeh lék barak sih. Lék selem ci. Sing maksudné abdin malu. Sané ngajeng pop mie genahang malu pop mie. Terus sané main lato-lato, jang, jang, lurus. Jang, jang, jang. Ké lato-lato. Terus sing lato-lato tuh. Wanci lato-lato aja gangsing. Hah? Tuh gangsing putar ada. Di duurné gangsing. Men? Di betén gangsing lato-lato. Nah, wajib. Ngiring, ngiring, ida dané sinareng sami cakupang tangan makakalih. Eh, gék, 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 cakupang, gék. Eh, eh, cakupang. Cakup, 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 cakup. Apa cakup? Cakupang, cakupang, cakupang. Nah, cakup. Ah, cakupang tangan makakalih malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Ah, sandi-sandi nih dulu semudal, budal, budal. Sing gitu. Ci memberikan suatu edukasi, memberikan tontonan tuh harus memiliki yang namanya tuntunan. Nah, itu tujuan cang orang Om Swastiastu, dah lah tuntunan cang. Kéngkén. Pang dini alit-alit regenerasi sayan Ubud luar biasa nih, harus tawang pang idang ngomongang Om Swastiastu dan pang tawang arti dari Om Swastiastu. Iya. Sing dadi ngawang-ngawang. Aduh, mesti arti. Om yang artinya ya Tuhan, Swasti yang artinya menjadi, Astu yang artinya baik. Om Swastiastu, oh ya Tuhan, semoga hambamu ini ke depannya akan menjadi yang lebih baik. Tuh artinya. Ngawak, Om Swastiastu, saut Om Santi Santi. Wéh, tuni, tuni, cang, ci sombong misi Om Swastiastu yang lebih baik. Tuni cang ngenceng orang itu. Inggih. Ada nak teka nggih. Nggih, Swastiastu, Pak, kena. Ci nawang nih tongos nih ngencet sing mau belakang kayak gini. Eh, ci coba kamu tuh ke ngencet itu nak ngencet rame-rame itu. Eh, jangan lihat, jangan lihat gitu. Wih, bener. Jangan bareng ngencet ya, Ci. Inggih. Kepetengan itu. Inggih. Lampu sing misi. Eh, lengeh, lampu misi. Misi lampu. Kalau bangko. Ilang bojog teka monyét, patuh ké dadiné ngawang-ngawang. Sing dadi kéto naké. Belah ada pun nak merah. Inggih. Bajang-bajang mererot. Oh, cantik-cantik. Kén. Bajang-bajang. Itu yang ibu nih paling gemoy itu. Halo, Ibu. Nah, itu. Eh, itu udah kejangan tuh. Seperti cara mémé cangé. Mémé ci sing. Cara gedeboh mémé ci. Mun cara drem mandangan. Eh, monto gedé nangkul-nangkulé bisa kelet mémé ci ditu. Da ci nyacat mémé cangé. Mana mulai sekran? Eh, kéto-kéto gendeng ngeraja apa mayang rejang renteng nang ci. Wih, seken dong. Seken. Rejang renteng. Rejang renteng. Wih, hebat. Apa hebat? Hah? Dan mémé cangé di pura pusat cangé, wuk rejang renteng nah. Adi wuk. Eh, mémé cangé betakon cang, "Mék, kal bareng raja mayang rejang renteng?" Ah. Bareng kéto. "Mun aké latihan, Mék?" "Sing perlu," kéto. Sombong nih. Takon cang, "Mék, ba bisa?" kéto. "Sing," kéto. "Tunggu jang, sing bareng latihan," kéto. Gampang otaké angon. Kéto. Otaké angon. Oh. Kéngkén bet mémé ci. Yén bet timpalé latihan. Bener. Ci mabaris di tengah, nang kangin timpalé bareng, nang kauh timpalé bareng. Saling cimpuang. Jenius mémé ci. Oh. Oh, kéto, Mék. Bagus, kéto. Sing pacang latihan. Sing latihan. Begitu pentas lah. Pas pentas. Pentas si malu di tengah ngoyong. Iya. Eh, nyercer-cer kéto. Oh, ané gedé tuh. Itu nak misi orang gedé loh. Oh, kan nak sing ngidang magem. Eh, sing ngidang kéné mémé. Nah, itu orang betahuan kan mémé cai dong. Ané maciplukan jet itu kan. Ané klepak, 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 klepak. Siapa ngujiné? Nah, apa mula seken nak gedénan jetné ketimbang sandal tinjiné no. Sandal tinji lén munyi kletak-kletok, jet lén munyi klepak-klepuk, klepak-klepuk. Ci sing nawang yén to jet mémé cangé man ngentut kéngkén non ci. Kéngkén. Apa, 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 apa? Cara munyi guangan mémé ci. Gua di tengah nih ngoyong. Bener. Begitu, oh, aman gitu. Nice. Begitu, ya mulai rejang renteng. Kéngkén. Misi aja nih, gitu dong. Eh. Reng, neng, nong, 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 neng. Nong, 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 neng. Tau, Bo? Kan mau tayungan kanan, dong. Bener. Di diana kiri mémé cangé kéné. Beli mémé ci. Tuh, Bo, ini di duri kéné, yo. Ngorin mémé cangé bawa ya tuh beli. Beli. Carané ngorin lengeh. Kéngkén. Sengeh kena mémé cangé, sengeh gitu. Berpikir mémé cangé, "Oh, berarti rejang renteng mesti nyengek nas ini." Bareng lah ya nyengek nasnya di muka. Bener. Ya sengeh gitu. Di muka saya sing nerima. Sing nerima. Ngajak kuri yo. Oyongan nih banyiné kocek. Biin berpikir mémé. Kéngkén. Oh, berarti rejang rentengé jani mesti ngajak kuri. Bareng lah ya ngajak. Yo kajetnya kuri. Apa? Ya duri ke sing sengitan nih latihan dong ngelek-ngelekin banjar ragané. Kalah mémé ci jak mémé cangé jumah. Adi ya? Yé, mémé cangé jumah setiap hari latihan. Neket. Luwung. Yé, neket masak latihan. Wai. Yuk, mara bangun, mara bangun ke pupungan, nyong nyanging, nyong nyanging, nyong. Macelep ke paoné, nyong nyanging, nyong nyanging, sir. Emak penggorengané, nyong nyanging, nyong nyanging, sir. Pulang malu lengise, nyong nyanging, nyong nyanging, sir. Pulang masih pindangi, nyong nyanging, nyong nyanging, sir. Kletekin ya kompore, kletek, nyong nyanging, sir. Ning, nyong, ning, nyong, ning, nyong, sing, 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 sing. Pemuda nih, pemuda. Tempat, tempat. Sing, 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 sing. Kéto hebat mémé. Kéto hebat mémé, Cang. Hebat. Begitu engsap lah kén resep. Engkén. Jemak api ke kamar. Hah? Misi merejang rentengan. Engkén. Macelep ke kamare, nyong nyanging, nyong nyanging, sir. Emak malu HP-né, nyong nyanging, nyong nyanging, sir. Balin malu resepe, nyong nyanging, nyong nyanging, sir. Macelep ke paoné. Tawang apa obatné? Engkén. Pindang kuning, nyong nyanging. Angkala ulian rejang renteng, bo. Cang berak. Aduh. Buung ngamah. Cicingé payu mokoh. Ngamah pindang puun. Nih, kedék, Ci. Aduh. Eh, Mani bes apresiasi. Apa namanya itu? Apresiasi, apresiasi. Apresiasi. Nah, mun bungut ki lebihan bungut nih. Bang Sopo ijo nih. Ijo. Ini ngalih. Oh, ngalih timpalné. Oh. I Jarwo. Ngawasin. Oh, sing. Eh, mani, mani sih. Sing cang mani. Tuh kan di bani daya ngantem. Man? Nyerempetin bahaya. Ada ya? Cang bani serempetnya bahaya. Ada ya? Bisa jadi bergedel cang. Ada kala cideng. Tapi apalagi dini di gumi Gianyar. Wah, Gianyar ya, Bos. Ya, jadi dini Gianyar. Hei! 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 Eh, lengeh. Apa? Ditu pemusuhannya ujan ci mai. Antep sing nasi ni. Ini nak pemesua, Mas, ya. Apa pemesua? Pemesua. Sing ditu, lén ditu, lén ditu, pesu. Awak ngalih-ngalihin bé pindang ngigel rejang renteng, ketipuan. Misi nyepak jip. Eh, lengeh. Enggak. Mai malu. Kéngkén. Ci nawang etika estetika pementasan calonarang. Kéngkén to. Yén suba gaéna angkul-angkul kéné megah uling dini pesu. Oh. Yang uling penonton pesu. Ngawakin ci etika. Kéngkén. Yén ba nak ngomongin masalah tari, misi tandang, tangkis, tangkep, cemes, sliding. Apa tuh? Adi cara main voli ya, di. Sing gitu. Ci tawang uling dini pesu gamelina jak penabuhé. Eh, léak barak. Apa léak padang? Oh. Awak ora léak barak. Men ya? Léak padang. Awaknya. Awak. Eh, lengeh né, mara lemah lengeh. Enggak. Yén ci dadi pragina tuh ada gaéna. Ci tidak menghargai seorang penabuh, ci arane. Aja. Chandra. Chandra Berawi. Ah. Ngawak-ngawakin nih. Chandra. Chandra Suara. Suara. Awak puan orahin telun bu inget. Ah. Iya, yén mau puan orahin ibi inget gitu. Penabuh ci harusnya menghargai dija gumi seni nih, gumi Gianyar. Kéngkén cara menghargai pipis sing abo. Hah? Pipis sing abo. Sing pipis cara menghargai. Penghargaan seni tidak semua tentang uang, tidak semua tentang materi. Tetapi yén ci bisa menghargai penabuh ba ngaénang gamelan, igelang. Sing ngaé kena yo gamelan. Sing ngaé beli. Meli yo gamelan. Mancan yo ngaé gamelan latihan. Pidan ada peraga. Apa orang sing latihan? Gamelan latihan. Sing itu maksudnya. Enggak. Artinya tuh ci menghormati penabuh. Oh, menghormati. Ah, hormati penabuh. Bo. Ada. Bo. Boring cang né do ajak main. Berarti né lemone pas 17 Agustus nyelak ngalih penabuh. Sing itu ulang, ulang. Ci mencelep malu. Oh, mencelep. Mencelep. Ci rugi nak ngaénang ci. Perut tuh gending. Ah. Oh, gending. Mencelep malu. Mencelep. Lep, enyak pesu. Kéngkén cara mencelep. Dini keluarga besar. Ada. Sing ada cenik-cenik. Empat song kati. Itu kan, Ling, itu. Ci sing dadi kéto body shaming adané. Man. Body besar-besar, keluarga besar. Sing artinya ibu itu. Apa dia di Keraung? Ah. Di baong. Oh, di baong. Baong, ah. Ibu-ibu dini konyanga mewah, mahal. Mahal. 3M. 3M. Apa dong? Mental, mentul, milaha. Oh, kuang menambah M-né besik. Apa tuh? 4M. Adi itu. Mental, mentul, milahan, megejeran. Lawang ngecelak dulu. Nah. Ditu kan, Ling, ditu. Boleh ditu. Ah, ditu, Bang. Tabe, tabe. Apa? Apa? Tabe. Tabe. Tabe, tabe. Sing bisa ora tabe. Tahu saya, Ci. Contoh. Tabe. Ini mah lengah. Ada Layon Sari. Layon Sari. Kéngkéna. Nah, gitu, Bang. Ini mah lengah, Ci, onen pragat. Mai, mai, malu. Kéngkéna. Onen mencelap. Sing, ngoyong, ngoyong itu, Ci. Eh, mencelap. Mencelap. Né anggapnya misi langsé. Oh. Begitu mencelap. Celap. Begitu ci menggending cara yo. Ah. Menggending. Menggending. Oh. Begitu pesu. Pesu. Ngigal. Ngigal. Nah. Mencelap, menggending, pesu, pesu, ngigal. Ngigal. Pida yo megambel. Koné mencelap, menggending, pesu, ngigal. Ci pelih, Dok. Sing itu benehné. Kéngkén. Mecelap, mecelap, megending, megending, megambel, megambel, pesu, pesu, ngigal. Ngigal. Nah, ini baru beneh. Tuh, nah. Celap, megending, megambel, pesu, ngigal. Ah, benar. Celap, megending, megambel, pesu, ngigal. Benar, benar. Mecelap. Ada orang, Ci, kan? Enggak. Cuma bang munyi, munyi né, Be. Eh, mecelap, koné ada pesu. Mecelap. Nah, mesti ngerti apa nih? Mecelap. Hah? Seni pejalan. Kejoan bak desa sandi. Sing ujang bareng. Sing ujang. Iya, oké. Pesu sing misi megending. Awak kan sing masih. Do penonton, ci penari. Oh, gitu. Macelep. Magending, magamel, pesu ngigel. Nah, benar. Macelep, pesu. Ah, badeng, badeng. Ah, badeng. Badeng. Yes. Sing urutané mau badeng. Eh, terus pelih lagi awak. Magending kan, Ci? Hah? Ngending. Macelep malu mara magending. Eh, ada loh. Apa gendinga? Magending apa tadi cara yo? Gending Bali bebas, bebas. Ah, gending. Iya, apa bisa gendinga? Menyalawi. Oh, menyalawi. Awak padem wi. Sing gending Bali, gending Bali kreatif nah, Ci. Kreatif. Oh, ini Lena. Hah? Gendinga ada ulik tadi. Nenggen. Ane DJ tuh. Oh. Eh, DJ itu, DJ sing ada Dek Uli, DJ itu melankolis, pop, pop, pop. Sing Dek Uli, aduh, apa lagu DJ ya? Ane terbaru tuh. Ane engken. DJ Bulane. Ah. DJ, DJ, DJ. Eh, nak Kupang apa gitu? DJ Bulane, kakak. Sing kenal uling ibi. Kajet angin kau. Mecap laga. Ngalin, ngalemah kan. Dini ki ngoyong. Cikal arisan itu. Oh. Enggak ibu-ibu. Apa? Ibu-ibu. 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 Sing bisa ora ibu-ibu. Kok bisa? Contoh. Ya, contoh ya. Apa di gending apa? Hah? Purwakaning. Purwakaning koné tadi. Nah, kok kita kesasukan di sini? Nah, nah, nah. Satu otak mara kebita barak mara celangan. Bangku bangkua. Bu, Bu hidup. Benar, ulang, tenang. Ulangi. Ah, ulangi. Ulangi. Ah. Saya maksudnya gendingan cini duni ulangi. Oh, gitu. Saya ulangi, Bin. Satu otak mara kebita barak mara celak ngetak-tak. Apa ini ngetak-tak? Adi aku apa balik? Ini penabuh. Ini nakal saja. Betawa mau gending gamelan, eh. Wih, dia ngoyong gitu, Gus. Lah, Gus, pentala bungut ini. Pentala bungut tipis, Bin, pentala benyah bungut ini. Wah, akan aja nggak enak kena terus rajo. Lén, mula mailon-ilonan penabuh. Betawang cicing belambung gong besu kéné gamelan. Néné angklungé gamelan. Enya pang matambah watangané. Jani mengkilat. Satu otak mara kebita barak mara celak ngetak-tak. Si, ca, ci, ca. Ais. Ayo, ayo. Ini mana? Jalan, jalan nang Iban Cai Honda. DJ Bulane, kakak. Cais. Angselang, laki, angselang, angselang, angselang. Di apa angsel? Ini jadi angselang. Di gong angsel. Cok. He, he, he. He, he. Ngono. Ilon-ilonan menabuh. Nggih gamelan tengah-tengah. Ya, manis. Sudah aja. Apa? Sudah. Suud itu sudah. Sing bisa ora suud. Tuh bisa, Bu. Contoh. Tuh mati sama contoh kan ini. Awak kan mau uli Negara. Hah? Hah? Awak uli Negara. Hah? Hah? Ho, ha, ho. Sing ngerti aja ngomong nih. Ingin. Eh, awak uli Negara. Awak. Uli Negara. Oh, awak uli Negara. Men nasi Japati uli ya. Eh, uli Sulawesi no. Eh, uling Gianyar, kita nak pang-pangan uling Klungkung. Sing. Oh, berarti né kéné ji konyangané bo terjual terpisah. Sing, yén di Negara awak tonyo, nyo. Oh, eh, Banyol. Nggih. Yén di Negara to awak tonyo. Sing. Nas gamang batis mau medi. Eh, depok-pok dok. Sedot tebol cinya. Eh, kadé keluarga wong samar awak. Eh, yén onyo, onyo di Negara to, onyanga, onyanga. Hah? Onyanga. Uli tutuk batis ke tutuk duur, awak. Oh, awak. Oh, berarti ini awak. Ini awak. Ini awak. Eh, yén di Denpasar né tenas. Né limo, né batis, né mara awak. Sing. Oh, bener. Eh, kéné, kéné, yén di Negara ngora awak mai. Kemo. Awak, oh. Hah? Yén kemo iban. Iban to? Iban. Oh, berarti né iban sama-sama iban. Eh, sing konsisten. Inggih. Kok awak iban dua, ci iban, eh. Yén apa ngajak telu iban? Oh, yén awak, awak jak telu gitu. Sing. Eh, né sing ngerti apa jak dadua né. Yén di Negara, yén ngora awak to celepa. Inggih? Celepa. Celepa gitu. Oh, yén ngora iban pesua. Oh, berarti yén ajak kurenané jumah kéné. Inggih. Bu, bu, bu. Awak, awak. Eh, sing. Oh, bu, bu, maksud, bu, bu, iban, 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 iban. Bu, ibanan di mana ini, Bu? Di luar apa di mana, Bu? Eh, beler-beleran né. Men? Eh, di baong ngora awak iban, awak iban. Mani nak baong melali ke Negara liu beling Banjar Awak. Apa? Beling. Apa? Banjar Awak. Nyana meru kemo nak di baong kéné. Eh, awak iban, awak iban. Beler-beleran né no. Banjar ngidang melali kemo. Baik, kan maksudnya? Kéné maksudé, yén ngora awak kéné, kéné nah. Inggih, inggih. Yén iban ngora awak mai lakua. Yén iban ngora kéngkén ada no. Adi awak paling. Iya, iya kan bingung ya ibané di dian. Eh, kéné, kéné maksudnya. Eh, kéné, kéné, kéné. Berarti yén mai awak. Yén kemo awak. Yén mai awak, yén kemo iban. Yén ngorang saya, awak. Ah, tuh, Bu. Yén ngorang kamu, iban. Iban. Gitu aja tuh ngomong dari tadi ngerti dah aku kele orang ini ribet kali, Ci. Bahasa apa dong? Sing tawang kok. Bahasa jelema dong. Denpasar, logat Denpasar singkat padat dan jelas. Oh, mula misi ke, ke gitu. Ke, ke, ke itu kamu. Oh, kamu. Kamu. Oh, berarti yén ngora itu kamu ya? Duké ya. Nah, nah. Saya cak, cak, saya cak, cak. Duké ya. Duké. Duké, oh, bener. Berarti soro buron di donyo. Duké ya. Duké ya. Alu ya. Lelasan ya. Enggak, aku cek, cek. Mula gitu. Sing, maksud singkat padat paengal lah ngerti gitu, ngerti. Oh, yang kéné munyi Denpasar, ya? Denpasar orang balé kukul, lekul. Balé banjar, lengar. Tu dando, tu dando. Yén jero mangku? Ku. Yén mangku alit? Kulit. Yén mangku cita? Yang mana itu? Mangku liu. Kena. Ci, dah nak singkat-singkat deh masih nak. Berarti singkat, padat dan jelas. Bener. Yén ngora metabrak apa? Metabrak. Meh. Yén nambu ke Negara wareg basang yo. Adi? Men metabrak tuh. Ada metabrak terang bulan, metabrak telur. Wah, lengah. Enggak. Martabak. Oké, bu berubah dong. Sing, boleh martabak dan mau tabrak. Yén ngora perempatan. Pempat. Wah, oh, udah lama-lama munyi nak di Denpasar. Inggih. Pempat. Eh. Bener ya bedak terus. Munyi ama pempat. Si, nah mula kéto pempat, lalap. Oh, bu, lalap. Oh, bu. Berarti yén ngora hujan kéné, uj. Yén ada hujan bales, uj bal. Uj bal. Duj bat. Apa duj bat? Duduk baju. Apa? Duduk baju. Duj bat. Duj bat. Yén ngora sepak bola bahaya. Adin. Serem dah deh. Again. Sebol. Cara léak ya. Cara léak ada yo. Sing cocok olahraga. Oh. Ada anak konén, "Eh, Cedok, ke mana?" "Eh, aku main sebol." Eh, ada timpalé ngetaran. "Eh, kamu tadi sebol ya?" Ini. Oh. Sebol gitu. Dugon né buin ketakonin. Dok, Dok, kal kija iban? Liku cek dek. Apa tuh? Meli paku macak bedek. Kita boleh jangan coba si luwung. Yé, Negara apa raha? Hah? Negara apa paling bagus? Sing, deh, Negara. Yé, Negara, Negara. Negara. Ne. Ne. Nelik. Ro. Ah. Selain ngamah munyi beler-belera. Adi beler-belera. Masa Negara ro malunya. Nerega ya dada. Mani awak takonin, uli ija iban, uli nerega. Beler-beleran. Sing bisa mengeja. Yé, Negara. Negara. No. Ne, nelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negalo. Eh, Negalo. Negara. Nelik galak rengas. Oh, nya. Enggak. Cara barongsai. Sing barongsai, tapi paling tegas. Paling tegas. Daripada dua jana Denpasar. Inggih. Nak Negara, nelik galak rengas. Bener. Ngomong, mecaplaka di pengkola. Celana agak koloha. Ngalap nyambu di pageha. Cek ngangah kena tabia. Tabia. Tabia biasa sing tabia. Kone banyak ah. Sing cara iya yén ora mecaplaka di pengkola kene. Mecaplak di pengkol. Cara nak bagus ya. Nduk Denpasar. Gianyar paling lu. Ya, apa buin Gianyar? Gianyar. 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 Gi. Gi. Gigi. Ah. Anyar baru. Gianyar rahajeng mesangih. Eh, ngawang-ngawang. Dija ci ngigel né? Di Sayan. Dija to Sayan? Di Baong. Awak sing. Sing maksudnya kabupaten né? Kabupaten Wae. Apa? Wae. Apa wae? Sing nawang. Apa? Eh, di WC bisa misi. Enggak. Baong Wae. Pasti yo kun ngaé WC lebih ah. Wae. Sing gitu. Eh, awak heran bisa. Enggak. Di Baong Wae ada. Apa busa ada? Busa, busa. Oh, kéné. Cuci piring. Cuci piring. Siang. Siang. Busa kan encak kamu busa. Busan gitu nak bungut deh. Sing bisa ora busan. Ini pantauan sih lemo Negara né. Inggih. Bungut né bes kebal. Maksud kebal? Bukannya cang lah timpal. Oh. Ling Negara. Mek, apa darah nasi, Mek? Betalo, seng. Seng mana itu? Seng, seng, kata seng. Dong, cang takon betalo, seng. Mana apa, Mek? Betalo, Mek, seng gitu. Eh, mani lengkap ngusuk gitu ama. Bangunan ngawakin. Eh, seng, seng. Tuh, seng. Seng, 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 janger no. Seng. Tadi menyangeran tadi. Nak Negara sing bisa ora sing. Tuh, bisa sih. Contoh. Contoh. Apa contohnya nih ini? Ini malu cang takon. Engké korang kebal, kebal. Kebal. Nak Denpasar buin aénga. Inggih. Awak ugoné melali sih yo. Bener. Eh, Dok, Dok, eh, Dok. Di pura bakal mulai kéné ilén-ilén. Enjak ké kayah, enjak ké kayah gitu. Masa mejek-jek nak kayah gitu. Enjak ké kayah, enjak ké gitu. Sing gitu. Men. Eh, Dok, bo nak ke pura jani, enjak kayah, enjak gitu. Enjak, benyak, benyak, benyak. Tuh bu lengkapan nak ben jepak gitu, enjak. Enjak, ah, enjak, ah, meludé bungut enjak. Sing maksudnya Dok tuh benjepan, benjepan. Sing enjak, enjak. Yén ci kanti ke Denpasar melali enjak, enjak, enjak bisa pedel nasi. Tuh, boné bungut dia kan bu mesu tuh. Karena yuk kaya mejek-jek. Sing gitu. Eh, cari ciluwung kan. Iya, apa? Coba, iya, coba lo gacing orang. Meli apa? Meli kukur. Kukor. Apa? Ah, kukor. Oh, mula gitu. Mula, Pak, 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 meli kedis kukor. Yén orang taloh? Taloh. Taloh. Apa? Taloh. Taloh. Oh. Daripada yo. Inggih. Orang taloh tal. Sing praga-praga. Berarti ini Gianyar ki paling normal lo. Taloh. Gianyar ngora wantila apa? Wantilan. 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 Tetap. Oh. Oh, lengkap yo. Wantilan, wantila, wantil. Paling jelek. Eh, Gianyar dia ki sombong. Inggih. Wak maro kena bencana. Iya, bencana itu menyalawi. Ijo ada unduk tuh, yén buka cangé maro bak misi lampu maro menyala. Kuang menyala. Peken Ubud deh tulis nih. lebih menyalawi. Menyalawi kebakaran. Lebih menyala Gianyar, sugih gumi Gianyar. Peken sing bung bakar. Ci marep munyi apa dadané? Kéné lampu cenik, ci. Api yang ngocang lampu biasa. 17 Agustus pintu. 17 Agustus tuh tanggal kuda? Tanggal 17. Takon. Ngawak kan. Adi peken kebakaran lagi ya. Kéné bangga. Awak lagi ngelah peken bagus. Apa? Peken Jembrana. Jadi peken apa kebakaran? Peken Ubud. Peken Ubud. Benar. Peken Gianyar. Oh. Né peken, ngelah peken. Ngelah. Apa? Ayang jak peken iba. Apa? Apa? Apa, apa, apa? Sing dadi cepok bungut orang lip, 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 lip. Lip, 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 lip. Oh, lip, lip. Anu yang menék tuh. Oh, menék di diané itu. Oh, gitu. Peken apa nih? Peken Badung. Adi gedé aja. Di Denpasar. Hah? Kalau peken Badung, peken gini dia ke Badung dong, orang bumi sugih. Yén Gianyar ke peken Gianyar. Peken Gianyar. Jembrana peken Jembrana. Wah, misi lampion, misi li, li, li. Baru takoné peken apa? Peken Badung. Aja peken ngidih ke Badung. Itu lacur Denpasar. Lacur. Itu sombong. Oke. Denpasar mula paling lacur. Iya. Peken sing ngelah. BPKB itu bener. Apa? BPKB. Apa BPKB? Itu nih dia urgent. Betul. BKB. Ah, tuh, Bu. Nekaro ngirim beleganjur. Ngirim beleganjur. Bujuh, bujuh, ha. Hah? Buduh, buduh, lengah. Buduh, buduh. Buduh, buduh, buduhan. Magambal, mangigel, maganding. Begitu, barong ngirim. Barong ngirim. Barong. Barong Jembrana pun luar biasa. Ih, ada sing ngirim barong. Sing ada sing ngirim barong. Yang Gianyar seken ngirim barong. Wah, juara. Denpasar ngirim. Oh. Ngaku ke sing ngirim barong sih. Sing ngalih. Ija sing ada ngirim barong. Eh, Jembrana ngirim barong. Gianyar ngirim barong. Ngirim. Man juara. Juara. Juara kuda. Juara. Ya, sing nawang. Juara. Juara telu. Ngawak. Juara kuda sih. Si juara kuda dah. Cina cuma juara gitu. Oh, iya. Denpasar konen, ngirim. Konen, konen, konen hoki. Denpasar ngirim barong. Wah, ngirim. Juara kuda. Juara dua. Oh, Jembrana ngirim. Tanpa ada kesalahan, penampilan terbersih di PKB 2024. Tiga dong, tiga. Ih, penampilan terbersih barong. Ada bersih? Bersih, sing ada ngena, bersih. Bersih. Tuh sing ngirim, biarpun barong Gianyar sing man juara. Hah. Beleganjur, man. Eh, beleganjur, Gianyar. Oh, Todong Bali Bangsul. Oh, tuh. Cah sing mau balik no. Todong Bali Bangsul. Eh, iya, jadikan layang-layang. Maganding, magambal, mangigel, cerururi, curi. Cere, cere, rorero, rirorero, rero, cere, cere, coraro. Buju, buju. Bener, eh, bener nih, bener nih, beleganjur sih, Bu. Iya. Ke Denpasar, Bu. Tadi ini. Bungutnya buju soalnya. Iya, Bu, paling muka buju, bujuan. Kita sombong beleganjur cang leh. Iya. Mara nyidak kéto ké sombong. Ané beleganjur awak gedéna kéto. Iya. Cek. Toké, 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 toké. Oh. Iya kan? Cek, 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 cek. Awak toké, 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 toké. Godok, godok, toké, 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 toké. Oh, Gianyaré paling lu. Oh, enggak. Lotok, lotok, lotok. Ah, lu. Ayo, mami tang lu, bro, di tang. Hah? Sing. Eh. Sing dadi kéto. Sing kéto, sing kéto. Konyol. Sekan-sekan né mai lu, Ci. Engkén. Eh, do raga saling cacat kéto, nah. Bener. Nyak ci uling Jembrana, nyak ci uling Gianyar, Hah? cang uling Denpasar. Apa tetujon mai? Tetujoné? Raga ngaturang ayah mai. Né alih mai ke désa, ya, Ran? Sayan. Sayan. Baung waé. Baung. Baung. Oh. Baung waé. Tidak mencari yang namanya kemewahan. Benar. Tidak mencari yang namanya fasilitas. Tapi ya, yang kita cari ramah tamah dari semeton riki lah ya. Iya, benar. Patuh cara nak orang pintar pernah mengatakan, Kayak gitu. "Janganlah kita saling pukul, marilah kita saling rangkul. Sekan. Janganlah kita saling hina, marilah kita saling bina. Benar. Janganlah kita saling paksa, marilah kita perkosa saja." Wes. Adi misi perkosa? Apané perkosa? Apa? Mindset yang buruk dan pikiran yang negatif kita perkosa agar ke depannya kita menjadi orang yang lebih positif. Ya. Jangan saling ejek. Karena ada pepatah mengatakan, "Don't judge the book by its cover." Apa artinya? Sing dadi gitu. Gumi saya nih, gumi bahasa Inggris. Situ ning gitu. Sing ngawag-ngawag gumi. Nah. Pariwisata nih, nah, ngawag jani ingetang nih. Iya. Tugas iraga ada dini jo. Kemudian. Ada nih raga dini di swarga loka. Oh, Siwa loka. Di Siwa loka. Benar. Tumben jani maan cerita di swargan jani. Wih, tumben ada emplegan di swargan. Cing emplegan. Ini emplegan ya. Godoga. Ikan ini godog. Engké jani tugas? Jani ngiring. Engké? Iraga ngiringin. Tapi pekulun Ida Betara Siwa. Nah. Paling melah ci dadi cang, dadi dari parekan ini paling melah kena ini. Tangkilin. Bener. Tangkil. Ngiring. Bung abo sodo prani. Ini. Nak tangkil dong. Sing. Sing gitu. Nangkil, nangkil. Oh, nangkilin Ida. Oh. Menghadap, menghadap, menghadap. Menghadap. Lengos. Oke. Lengos. Ini lah tuh. Bungut, bungut ya, lengos. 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 Kalau main sekbol. Ini nih banjir. Tuh aduh cek cega. Apa? Cek cega. Tangga, tangga. Sing iso ora tangga nak cek cega. Pidaging mamitang lugra titiang ratu, titiang sampun sayaga nyanggra ring pamedal Palungguh Cokor Ratu. Durus Ratu Mbah. Ri sadakalanira wandanan kumijen sira yang adi guru yang sitanan nuwate. Kéngkén cara nawang sing nawang. Mamitang lugra titiang ratu. Duaning niki parekan druéné sareng tetiga sampun jagi nyampa nyuwun sapamedal. Durus, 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 durus. Benar. Wibawa, prabawa. Karuna kara pujilan. Uduh cerakanku kita prasama. Ayu titiang, titiang ratu. Ayu nunaning pariyatna. Angetut ri lampah katin ula. Duh kapan titiang tuna saya jagi ngiring ratu ngiring Siwa Loka. Bah, pedake. Ningsen kita bersama. Taweg titiang ngojah paman, paman ajak makejang nyén paman. Ayo mangedoh kalenggan. Da nyén paman ajak makejang ngejor tekeng linggih. Ica acéné. Yan tuni mangkana lah pada kawingking paman. Iring, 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 Betara. Nah. Oke, bangun, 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 bangun. Iring, iring. Turun, turun, turun. Nunas lugra titiang Ratu. Ri sapamedalné sakadi mangkin dados matiosan ten dudonan Ratu. Yén dirgamayang titiang dados sakadi pucukné kabejek, ibawan Ratuné medal sakadi mangkin. Napi wénten durus teleng pawecana majeng parekan ruéné makaki? Aduh. Titiang, titiang. Cerakanku kita bersama. Luir mabener kadi saturan paman. Tunas lugra titiang ngojah paman, paman nyén ajak makejang. Cara raos paman buka munyin pamané. Bedik sing ada lepas nyén paman. Napi sané makawinang durus teleng pawecana? Pirang dina kunang lawas sira paman. Ingsun tansah amastu sirantenku Déwi. Lamakané sira atemahani kanang raksasa. Né jani sing ada jelén. Ingu bayun aciné jani. Uliana kekangen tekén Ida. Istrinya. Bé, istrinya. Suba saget berubah. Tan kasida ajena kalungguhing kemara ri kanang kayangan, Bang. Duh, maweneng. Sing idang nyén aci ngoyong ngini makelo di swarga loka nyén paman saking rinduné. Mapal sirantenku kana mara ri kanang mercapada mangkin. Mangdané titiang sareng tiga ka mercapada kénten mangiring Ratu kénten. Iya, iya, kamere sirantenku Déwi Kumapama. Bah, sing ada lén kemu ka mercapada nggih. Ngrereh nama adan Déwi Uma. Déwi Uma. Sané sampun kasupat, sané dumun dados duka, ika meneng ring Sétra Gandamayu. Iya, iya, mangkin nah. Tut nadi lampah kaké nengulu, tut medun mara ri kandang mercapada. Inggih, sampun kénten. Durus, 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 durus. Manggiang titiang ngiring margi Palungguh. Saksana. Ngiring, ngiring, ngiring. Inggih, inggih, dasa iring. Durus, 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 mara margi. Durus, mara margi, alon, alon, alon. Ratu, dados majanggelan niki ring tengah margi, napi sané mawinan? Mapan sampun prapta kandang mercapada, Paman. Duh, dong Déwa Ratu, jeg énggal sajan cepun Kan lamun mau ngajak nak sakti, ateng kangah bu langsung. Wah, ateng kangah. Nak sakti. Kéto, bo, bener. Ateng kangah, bo, di Saget dini di mercapada. Bener. Oh. Mapan raka antenku kana mara ri kandang sétra Gandamayu. Mapan nyén Ni Déwi Uma ada lantas Déwi Durga dadi ditu di tengahing sétra Gandamayu. Bener. Yang mangkana nak sigera, tetuli lampahin. Nah, kaleng-kaleng, kaleng-kaleng. Rai. Ya. Nak kelakon kapan? Rai. Iya. Ada nak bagus ajak antek-antek dangap-dangap liu dong. Ih, kén dangap-dangap. Ci, Bang. Cema-cema kén. Macam-macam, cema-cema. Betul, Bu. Dangap-dangap, emplegan. Godogan. Semeton riki ampun ngaturang segehan wau nggih. Adi kéto. Adi ada jelema matengok kuluk sik nonton. Eh, Adi, apa judulné? Kebun Binatang? Kebun Binatang. Dong awas jeroné jengkul ngok kuluk. Jang orang tu ada baju barak tu. Eh, dong jas tepuk bae skaper. Apa ada? Sing dadi kéto. Sing kéto. Dong jas tepuk bae skaper. Sekarang apa? Niki wénten anak istri maka kaur. Kalih Ratu. Wénten wong istri niki. Wah, yé. Kéné nih. Hai. Cakap cokot baru. Niki arep Ratuna Déwi Uma. Ya, iya, kan, ya, Ratu. Ini jegég nih. Éngkén, éngkén, éngkén. Kéné né Déwi, né Uma. Sing kéto. Mentuk. Né Déwi Uma. Né lelakut né. Masa bang jeneng ci paling luwung men kéto. Ini lho, ini kéné tadi baru ketemu gua jadi kayak ngejok. Iya, karena kangen. Eh, karena tuh céléng tepuké nangka langsung tuh. Tenang, siap. Eh, luar kali ayu antenku. Aduh, saya cekik sajan. Listu ayu, umur. Yé, nak mulai jegég yang nyén ben sebagai ngalah-ngalahan. Sing ada ngidang nyamin pada. Mimi Ratu, Mimi Ratu. Hah, hah? Pas kangen ya, Ratu bareng kangen. Ini ada lagi kengkeng ini. Tadi yang apa lupa lawan kakak ya. Jantos semua jantos. Oh, ya, ya, teki kakak tuh. Tuh, di kakak tuh. Kakaknya ini, kakaknya kamu jangan lari. Dia nak sekolah beli, dia mau nyawa jak dua adi mana lah. Ah, simpel mantan nih ya, dia sing ajak tiang ya, Mi. Ampunang, ampunang. Jangan-jangan nanti suka Ida Betara. Aduh. Lelakut ini tuh. Sing lelakut. Né lelakut. Nanti ngigel baris gedé. Adi gitu. Perang tumbak. Jantos dumun. Sapa sira niki dados jak? Nawegang titiang jero anak lanang sareng bapak. Eh, jangan kamu kura-kura di dalam perahu. Apa tuh? Pura-pura tidak tahu. Ya, jati-jati di anak tenune. Ini loh kakakmu, Besti. Apa kakak? Ini. Kakanda koné. Jantos dumun tiang jagi mataken sapasira sujatiné jero sareng papat rauh mriki ring wewidangan Sétra Gandamayu. Teka-teka ngorang beli, beli misi nagih ngejuk. Kakak. Eh, tidak tahu. Kasih tahu dia, Kakak. Suami, suami, kita kan suami istri. Pidan cang nganter. Hei, Kakak, kita dari suarga. Hah? Ngejuk. Suarga. Oh, nya. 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 Nya itu. Dugas pamargin Ida Sang Dharma Wangsa kemu ka suarga, nyén ngatin? Cicing. Kuluk ngatin. Benar, kok. Eh, Kakak salah. DJ gulane. Apa di sini nak gule? Masa orang kuluk? Nikah, nikah, nikah. Nikah, nikah. Yai. Adi. Mayu kita kerana lawan sira, Kakang. Dong sing inget adi tekeng ya nyén né. Ampura ya kena Kakang, Yai. Aku adalah suamimu. Kamu tidak ingat? Kamu tidak mengingatku. Mangkin aku lo catet. Eh, jadi. Itu bocah. Juk jalerin, juk jalerin. Apa juk jalerin, bocah? Jantos dumun. Kula sakena sih. Duh, Rai. Kéngkén. Kéné makana, Rai. Ketawa. Itu berasanya. Oh, asal pun. Oh, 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 oh. Sakit. Wih, kéné sedekah sarang. Ini kéngkén sih, ini, Rai. Ayo. Ada Rai. Oh. Bagus dong, bagus, cang nyak kan. Kalau cang orang kurang beda, cang nganten. Eh? Ini kéngkén yang ini. Nyi kéto galir dia nak lu. Iya, nak bagus, cang ugian. Cang ada nyiseng bagus, cang. Aduh, waduh, ini. Ah, jantos dumun. Nah, ayo, mangedo, lawan Dodol ngejoh, ada ngejoh. Ada ngejoh. Adi dodol aja. Eh, ci ngoyong, ci. Cang, ci, ci ngoyong, ci. Eh, meja pang ada. Waduh, jangan berpikir. Ayo, mangedo. Aduh, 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 aduh. Nih, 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 aduh, nih, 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 nih. Jangan, kok, jangan, jangan. Nih, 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 Jok, nih, Jok, nih, Jok. Nih. Eh, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Nih, Jok. Ngoyong, ngoyong. Ayo. Weh, Pak. Ayo, Ci. Jangan mengganggu, jangan kamu mengganggu. Eh, Ci, sedekah saran dah kukul. Ci, itu, Ci. Itu raja aku masih itu. Cium-ciuman kamu jangan. Iya. Eh, Ci. Ini Yai, Yai badak ini. Eh, Ci, lemo senang apa, Ci, oh? Ini ya. Nah, makanya toleh, toleh nyén ajak sini pantes, Ci. Oh, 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 oh. Dok, dok, johin, dok, patuh. Ah, tiang coba nih dulu. Yai. Yai, yo, Yai, yo, Yai. Lari, lari. Uh, cara pesulap, no. Apa nih? Abrakadabra berubah jadi beluluk. Celuluk. Apa, Bang? Eh, Siapa yuda nyanti to? Nyaru-nyaru atemakan Dewi Kuma kalangkan. Nyén sujatiné déwa nyaru nguluk-nguluk buka acing. Nadi Dewi Uma gitu. Luir pramada tu kita lawan sira Sang Hyang Nila Kanta kaya mangkin. Nah, sing buungan kal lawan jani. Oh, sama. Oh, sira kali kemaya betara tantang. Lunas. Sang tabib yayane sira kali kemaya. Nunas lugra, nunas lugra, titiang ratu, titiang aja duwene kali kemaya ten wenten sios. Titiang sampun muwati matur. Ing paduka Betara, titiang mulih ing Ratu. Sampun titiang. Titiang wau sampun matur, titiang niki kalika boya ja adi, titiang niki sampun ping kuda kadén titiang matur. Aduh, Betara, terus nyosol kéto. Asup luwung Cokor Ratu. Kadi Ratu Malikosa, Ratu Muka Tiang. Ratu, men kénkén penadin titiang jani, Ratu. Aduh, suasana ya. Udah kalika kalangkan to. Oh, kalika ida. Menis jira antenku rakwa hana ingké malrikanang Sétra Gandamayu. Ané nongos dini di Sétra Gandamayu. Mangké ring endi antenku Diah Umayu mangké. Men dija lantas yadi nén gelar orang-orang nyén dija yadi nongos nyén kalika. Iya. Wasang tapi pakulun yang betani jadi. Arin Ratu nénten wénten niki Ratu. Ipun kantun acecingak wénten di kana petrak jami kabéh. Arin Ratu ten wénten riki ring tengahing sétrané, arin Ratu mrika macecingak ring petrak janané sami rika ring jaba. Sakémaning Ratu ayat ketemu sareng arin Palungguh Cokor Ratu. Wani punapi? Memang. Ida Liwet matepakan ampun marupaé arin Ratu. Né mangkin Ratu jagi matemu sareng arin Ratuné, wénten napi kéwala élingan arin Ratuné sampun marupaé. Yén saya akan kesidan dan presida Ratu pacang ketemu sareng. Yén sekadi niki Ratu jagi matemu, ten presida Ratu jagi matemu. Ini tuh Ratu, ayat ketemu sareng arin Palungguh Ratu. Niki rupa Ratu. Né mangkin paling becik Ratu mangdané nyuti rupa, mangdané gelis ketemu marang arin Ratu. Presida Ratu sareng arin matemu asadu ajeng. Panggilan Ratu. Dika wau presida Ratu matemu sareng Yari. Patut. Sangino carang mawang masemo. Kalika. Yang tuni mangkana luir yuti kadi panengguh kanda. Kaya mangké ulun bepraya katemu lawan antenku Déwi Bumi. Nah, kalika yén saja kéto buka raos i déwané. Jani aci ketemu, jagi ketemu. Kal ketemu sareng Rai. Mangké aku durus, ayu tirupa ratu di muka. Lamakan sida, ketemu sareng Rai. Ni pemanten ratu titah muncul mapamit. Segera. Harus menuju rupa malu alon-alon, pang nyidang ketemu, pang nyidang kecunduk. Yén nu maperawakan déwa sing nyidang nyén ketemu. Nah, men sapunapi né mangkin? Celaka, luwih mabener kadi sojarirang sira kalika maya. Patut, patut. Mangké kadén ulun bepraya atemahan kala ludra lamakane kasidan ketemu lawan anten kuda. Yén sampun kénten ya runtuh pawecanané, durus, durus, Ratu. Sami wadi. Kala yuti rupa napi kala ludra. Joh-joh mendik. Sira Hyang Nila Kanta bepraya atemahan kala ludra. Wak Bajra pangastuti nira. Triaksara tinempel atemahan dwiaksara. Dwiaksara tinempel atemahan dasa aksara danawa. Om Siti Rastu Takas. Siti. Oh, mémé Ratu. Meledak langsung. Bener. Kita kalau Ratu nunas nunas. Yayati Kituwanta. Yuktianga titiang antenin kawijayan. Apa katon, apa katon denta celaka. Yayati Hyang Siwa sampun atemahaken ikang kalenta. Suba berubah. Tan wénten nyama pada sakadi linggih Ratuné sané mangkin angob titiang antenin wijaya. Kumedal. Kumeterik anang pertiwi mandala. Kadi rasa makejeran lantas ini di mercapada ritatkala Ratu. Kadi rasa makejeran. Wiprayanira. Wiprayanira mangké ngruruh sira wanten. Ayo, durus, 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 ngrereh, ngrereh. Wah, celamang, celamang, wijah, wijah, para wénten ikanang. Iya, mercapada. Durus, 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 sampun mriki ring mercapada, durus, durus, Ratu. Ayo kita mangedoh lawan tuante. Kapan titiang yo majeng ring linggih Ratu. Durus, durus, durus. Alon, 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 medal Ratu. 150 di Jawa. Berapa nih ya? 1.500 ya? Hah? 1.500 ya? Maweruh Yayati Kisura, Hyang Durga. Natan. Apan sira kakang Hyang Siwa sampun matemahaken kanang kala ludra bangsa sira. Kala wédék. Antekakena, antekakena sira kakang. Kala antekakena. Yayati Kisura Durga. Mamudék. Matemahaken Durga putih. Sira kakang, sira kakang. Urip sira prikuhan malikanang jagat raya. Upon putrayane mangke. Upon lawan sira yang semeton. Sira kala ludra kaya. Yai. Wah, oh iya, iya, enten ku kita. Saking mageduh, kakang tetatang mangkane kasidan katemu lawan kita, Yai. Adi, adi, Dewa Teja, adi Teja, adi. On sida jeneng kararyan alungguh parikanang kayangan. Wénten adi niki ring tengahing sétra Ganggamayun. Enak tulusakena, tulusakena séda lawan kakang. Yang, yang benar. Oke. Oke, nata saya mangke kepada kawan sini. Yang, yang, yang. Uduh, Yai. Kenapa ada sigra-sigra? Iwakakena rasmini buyun lawan kakande, Yai. Iya, iya. Luwih kelihatan wara. Sira kakata tumuana iki, Kyai. Oh, iya, iya, iya. Enak mangké sigra-sigra tulusakena. Tiwakaken rasmine guyon, Kyai. Alila-lila, alila-lila iki mararikanang mercapada. Lama kali kasih. Lur tan sida kakanta mangedoh lawan kita ya. Tulusakena kaya mati. Oke. Mumpung sampun ya. Oh, sida, sida. Yang, yang, kala durga temu. Kawan sir yang, yang. Oh, sida, nang masukan batu kanang, butuh, butuh. Waduh, kanang buta, buta bersama. Oke, nak pengen peparah lawan sini yang, yang duduk ini. Mai, mai, mai. Sampun wonten parek lawan lembah yang hukum. Walur ngoten soda sira yang yang. Oh, dinane mangke wenang yatu kita bersama. Romet. Koti kanang suwut suwing kene. Menawa ada. Wong angawe guru pada kanang jagat raya. Menawa ada. Wong maluku yatu kanang kayangan. Mada-mada riko kanan kanang dewata. Kawenangan kita anadas. Pamangan. Mangkana juga. Rikapan yatu para janda. Maluku anglarake di kanang yatu. Kawenangan kita angawe gering sangsang merana merana di kanang janda. Yen paling sama kana pangkatnya pada. Oh, kuala lawan sini yang aku bilang. Di kanan. Sang Oh, konsep. Nah, itu dah, tuh. Ngambung ke Cina nganggo krim. Tadi itu sebenarnya sing bakal mau pameran museum gitu ya. Ya. Ayo lihat di Balai Banjar. Situ lihat di Balai Banjar. Nak kalau main di Progo kan aku gede di museum tadi. Pantes kalem deh, Boy. Nah. Dampingnya terus. Kamu masuk ya? Kamu masuk. Masuk TV. Nah, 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 Jek. Rekam, rekam. Enggak, Pak, enggak. Dua ya. Habis 1 kilo. Jarang. Adi bisa aéng né delod, Di. Betul. Aéng né sing ngepayas, Di. Makenyem, nah. Makenyem, nah, makenyem. Adi bisa aéng né delod, Di. Bo, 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 pang ngebelah, bo. Thank you. Udah tahu. Di mana kuburannya? Di mana kuburannya? Jauh? Berapa kilo? 1 kilo? Enggak. Hah? Sekitar berapa ya? 500 meter. Ya, ya. Hah? Ya sekitar itu dah. Nggak sampai 1 kilo? Ya. Itu tuh kan jauh. 700 kan? Oh, 700 meter ya? Kok ini dari mana datang tangannya lagi dua, ini satu? Yang ini dari gini, dari Sindu. Yang ini dari Banjarmasin. Sindu itu sampai ke Sindu di kuburan itu? Ya, ini di Balai Banjar ini. Oh, Balai Banjar pinggir jalan tuh? Ya, ya. Yang ada peken, pasar tuh? Ya, ya, ya. Yang ini Banjar Panis di mana? Ini di utara. Bagus, bagus. Bagus. Ya, bagus. Berapa ribu? Wah. Duh. Wah. Wah. Ci ngudiang cosplay jadi dulu ini. Mara sudah ada pertandingan sepak bola. Hah? Ijo. Busa. Dini. Woi, woi, woi. Awak milu busa. Sing adané. Oh, balik, bareng. Balik. Milu. Serak kati munyi. Woi, woi, woi. Udah supporter sebol. Sebol. Ini ngalah sebol. Sebol. Sing gitu. Itu nak balik Ganjur tuh. Oh, balik Ganjur. Oh, jadi orang balik Ganjur. Lenjur. Lenjur. Tuh, Déwa Ratu dong. Nah, kéngkén. Kepus kumi. Adi gitu. Makan. Ci sing nawang apa nih, kok tegen ci busan tuh krama banjaré. Nah, pada milu mau surya-surya. Awak sing nawang unduk. Kadén ayu bok-bok mau nih dingin ora kebus. Sing dicerita. Beler-beleran ya. Oh, dicerita. Dicerita nih. Nah. Kebus kumin. Aduh, nih lantas raga dini di Medang Kemulan. Di Medang Kemulan. Di Medang Kemulan. Oh. Mulian metemu Ida Yang Betara Siwa. Kelawan Ida Betara Siwa. Ya. Ngemetuang lantas konyang pradendemit gamang konyang konyang. Aduh, itu konyang. Begitu. Nih, bepanjak-panjaké konyang pada apa adané peplek-plek, dadiné kebus guminé kéné berarti nih. Benar. Men kéngkén jani paling luwung caci ya cang. Tangkil. Tangkil nih. Benar. Karena raga lagi parekan sing nyidang kal meragatan kéné-kéné. Benar. Jani, oh, boleh. Pucuk kecut awak no. Lah. Sugri. Paling melah jani. Mangkin. Tangkilang dané Wirang Jaya. Patut. Karena iraga sebagai panjak sing idang meragatang gaé muné kéné kebus gumi. Nepukin wicara cara jani nih. Aja. Oh, paling benar aja muné. Jalan, jalan. Jalan, jalan, jalan. Awak ketunda si malu. Wah, senawang di deh. Ci udah paling. Iya. Oh. Ayo, Lunas, Lunas. Kakek drone. Niki tabang Rijan Medang Kemulan. Awak-awak gitu. Enggak, enggak dibagi pakai rerut. Kengki misi melingser, masih kila dini ngoyo. Cerita nih anak. Upin. Oh, sibuk gitu guru drone. Tangkil, tangkil, melah. Widaging mamitang lugra titiang Gusti Patih, titiang sampun saya pun. Nyanggra ri pamedal Palungguh Cokor Ratu. Durus, durus, Ratu. Ari Wiji. Wah, sira aling-aling medang kemula. Inggih, inggih, titiang, Ida Gusti Patih. Natan anuling papasih sira. Wirajaya. Yek sing jadi, Lek. Liwa sangarang sapunang raja busana yata. Ana polah suarane kang uyaya nglawan sira. Riwus dane ngrangsuk kunang kebusanan prepatene. Sayuwakti Ratu, durus, durus, durus. Wah. Ayo, titiang, titiang, titiang. Ya, wah. Hah? Deleng, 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 deleng. Oh, sayuwakti angop titiang ngantenin ri sapamedal Palungguh Cokor. Aduh, samarang sakunang raja busana. Kaya, kaya apa kantun sira Tuhan? Tan wénten nyama pada sakadi linggih danéné riwus ngrangsuk sakadi mangkin. Hai. Nggih, mawibawa. Karura. Nggih, karura karo panggih titiang. Ayo, muji-muji. Nénten titiang wénten manah mamuji-muji, mantah sapunika kawéntenannya. Wah. Engsap niki dané. Lali niki. Lali, ya. Oh. Pas keliun ngelah panjang nyol. Pas keliun. Hah? Wah, titiang. Iwan, mariwan, jeniwan, ngecala kaya-kaya pejabat. Wuh, yén rereh titiang saih ring tengahing alas. Iya, iya. Waluya kadi macan gading, kadi angan Palungguh Cokor. Hei. Hei. Kabinawa. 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 Wah. Dal. Ini nanti. Udah. Kéné. Engsah. Iya. Sing udah. Ampura, Gusti, ampura. Tuh gedé. Tuh gedé, tuh gedé. Cek ngereret kén cik wibawané. Nyina dah dia. Pondal, Gusti. Duh, pondal tuh ingat iki. Wah. Anjir, titiang. Cek kabur muka. Inggih, patut. Apa? Patut. Wih, inggih. Kedis mara patut. Patut. Di negara sih bisa ora patut. Tuh bisa aja. Contoh. Patut. Ampura, Gusti. Iwan mari wacening jelati kaya apa sih, Wat? Nah, ini bonek kéné-kéné. Adi, aduh, jelati ora. Sing jelas. Jeladi, jeladi. Wah. Yén rerehang titiang, dané Gusti Patih. Rika ring segara waluya kadi Sang Hyang Lumba-lumba. Eh, cek seken nih, ngai. Ampura, ampura. Ngai, ngai, eh, né aéng, aéng. Oh, né aéng, aéng. Oh, né aéng, aéng. Kéné kawin, oh. Masa kéné lumba-lumba? Ajan, masa ada lumba-lumba makumis? Ah. Ada lumba-lumba orang, oh. Tapi Waluya kadi lélé kangan palungguh. Lélé. Lah dia pecel ya. Eh, ini Om Si. Ampura Gusti, niki banyak. Kan, kan. Yén reraan titiang dané Gusti Patih ring tengah segara. Mangga. Kadi Sang Hyang Baruna mapelengah, mapelengah. Apa tuh? Kengké, kengké cara ngomong. Mapelemahan. Singnya mapelemahan. Mah peteng ya nih. Mapet-petengah. Waluya kadi Hyang Baruna mapelemahan ring. Ayo, amuji-muji. Si. Ayo, amuji-muji. Ampun, nih, kénten. Sila Yukti, sila. Demi lo. Kal gitu, itu pasti, itu pasti. Hati. Senang, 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 senang. Tumben, cai tangkil ke karang kepatihan. Sayuwakti. Pondok. Tiang. Cedok kloset. Cedok kloset. Tidak ada. Cedok. Nggih. Kloset. Oh, main orang kloset. Bungut itu kloset. Cedok. Nggih, ini dia. Ayo, kita cematan lawan sini tuan tu. Apa ragung kawin awa pinaka maling-maling. Medang kemulan. Adi cerong plega. Cai yang cerong plega. Jang dua gani ponal matu. Saudina. Yuan marwan jadi catus patu kayu apa tuan. Wah. Yén rerahan titiang rika ring catus pada. Iya. Wah. Yén dirgamayang titiang Betara sané mau masenjata napi ten? Yuan mau tetangan masenjata. Yén masenjata pegaén pandé napi? Pegaén napi? Yuan pegaén pandé. Yén pegaén pandé, pandéné di Klungkung napi pandéné di Ci, hitungan. Bisa stres das patih. Yén dirgamayang titiang dané Gusti Patih rerehang rika ring catus pada. Iya. Waluya sakadi Sang Hyang Catur Muka mapelemahan. Lumiat lawan sira. Aing patut. Oh. Patut. Kawin kien ayah saya kawin kien, kawin kien, kawin kien. Aing durus, titiang wanda siring. Doh, nyana, Cin. Nyol, banyol. Konyol. Apa konyol? Banyol. Banyol. Konyol. Nek patih nih sing den sebol no. Sebol. Tuh. Sepak bola gitu loh. Sebol. Mangkin Gusti Patih. Cai kawin ki. Oh, ngiring, ngiring. Durus. Titiang wanda siring. Orang kapatén. Tuh kapuas itu pada lumak saja. Kau hijau-hijau mau ada kan orang saja. Ayo, durus, durus, lu mari. Wah. Tiang. Waduh, apa ya tuh? Ah, inggih, titiang saya ageng ngiring. Patut. Patut. Bet patut. Wah. Tiang. Dari lu gede. Adi kedut, kedut. Apa kedut, kedut? Wih. Ini. Lewat. Engkén cindan. Adi jelek, Bon. Tuh nak ngau kaos kaki tengah, kan? Tengil. Nggih. Batis silap, Ci. Dan ngadeg. Nol. Ya. Oh, iya. Abu, ah. Niki Gusti Patih napi niku? Oh, jadi. Wah. Ah, jedok, jedok. Dok. Oh. Sing kuat. Ada. Bolong celana. Ampura, Gusti. Wah, ini. Rando. Rando. Eh, kija ke Sumbawa. Sing isin Duran kan? Oh, isin Duran, Duran. Gin Duran. Duran Sumbawa. Wah, jebul. Ci kenapa? Aju kulen, aju kulen. Sakit pan awak. Wah, jebul. Duran kulen. Wah, jebul. Duran. Duran jejak. Nih, nih. Salah. Ci mau banding tuh. Nggak bisa itu nih. Oh, tan. Tiang. Wah. Apa tuh? Sing ngerti, ini harus sing ngerti apa? Tiang. Wih, yang ngedas sing bakat. Wah. Wah. Adi wong. Wah. Mega. Apa kata orang? Adi ngong. Waya, waya, kata. Cara nang balik konser. Apa konser? Adi ngong, adi ngong. Oh. Adi ngong. Konen. Gadaga. Adi, adi adagan. Enggung, enggung. Sing, adi ngong, kakak mang. Oh, kakak. Eh, set, set. Ada. Adi segar bayar jani. Aburu. Gadaga. Eh. Onden. Eh, dodong, ya. Tiang. Ah, baik. Eh. Sesem jemput situnya. Ye, ye. Aduh. Storing, storing. Sing kemu storing. Bukan. Nek. Ah. Yang. Tiang. Tiang. Dilupa. Kati jam 6 sing berangkat-berangkat Calonarang. Wah. Apa? Kakak dah kakak. Kakak mang. Kakak mang. Wah. Beda. Wah. Apa kata? Apa sing karua aja? Apa karua aja? Sing karua rire. Patut. Buruk. Iya. Ci milu gitu. Gusti mati ganda dua. Kegamuan. Oke. Tiang gegambahan. Eh, nak lu marah gegambahan. Uju. Nah. Padahal telu ngelah pareka, di awak paling kenyal yo. Bali cerakan tukang telini sayang tinggal itu. Titiang, titiang Ratu. Gusti Patih. Manas tapa di tuasine tuan tu kayu mati. Hah? Manas tapa di tuasine tuan tu kayu mati. Apa tuh? Sebet ati. Oh, biasa nih ngomong kok, Bing. Lén kadi rasa. Cicik sekenan, eh. Iya, sing sekenan ini. Lén kadi rasa né mangkin. Sayuwakti Ratu. Nunas lugra titiang dané Gusti Patih. Nembé titiang riki tangkil majeng ring Palungguh dané. Wénten jagi aturin titiang majeng ring Palungguh dané indik guminé riki di Medal Kemulan. Apa rugena ikanang jagat? Beri semeton Hyang Hyang Betari, mari Betari. Nah, ayo. Benyah langsung dibagi. Ya, ya, teki ngulun, ngabir wasira, nare sineng, Medal Kemulan, anakmu nikah ya. Iya, terugena ikanang jagat. Nah, kéto nyén tabé. Nunas lugra titiang ngocah tel pawecanané dané Gusti Patih, Paman. Saja buka munyin pamané. Buka jagat ini di Medal Kemulan sing ada jelén. Ulian kebetul Ida Betara Siwa ketemu lawan Hyang Hyang Betari. Hyang teman-teman mijil sarwa buta. Dedemit anu aja. Mawi hati ikinan gering. Duh, maweneng nyén para donya, para gamang, onyang, buta kala, buta kaliné. Ngorang sepayangan angan saringan manusia. Onyang lantas. Ya, teman-teman bingung, stres, onyang. Paling sing kena kene mau ke. Oh. Sing kena anu bener kawan. Nika né makawenang di mriki ring Medal Kemulan né tata panesan. Sané mawenang sebet napi nika, Gusti? Duh, né makawenang dané Gusti Patih. Oh, nika sané mawenang sebet. Sebet. Apa gunan bener lagi pengabih? Bener né nyidak ngerti segi banyak. Banyaké bingung makejang. Yén sing saja mula dané Gusti Patih, Sriana Patih yén tugasin ngetésin para panjak, dedon dané Gusti Patih ngelingihan madeg madan kabéh wijan. Ana, iya, Cuk. Titah sida naterat. Medal Kemulan. Wénten titah, Ratu. Rama kanu sida sonya di kana. Iya. Wéntené lantas. Wah. Ketitahang dané Gusti Patih mangdané nangun yadnya, mangdané kasomya sareng sami riki bebudane mangda Buta buti kala. Nah, iya, iya. Somya. Ini sampun kena. Ayo lumas aja. Mari watening setera, nyomyo ini diang-diang. Rika mangkin ka Setra Gandamayu. Wah, segera tangan. Sapunika titiang iring katiangan. Inggih, inggih, titiang ngiring. Kénten basa Ratu lulus, lumaris titiang ngiring. Iya. Lawas ana pakon sira rakyat kali. Silang patut upaya lumaksana malikan. Bayi nuwun kita, sira naris ing benak bulan. Bayi nuwun kalian. Ayo terus, yang iri, yang iri. Nggih, dados majangelan pamargi wénten napi niki? Yo, iwasan cai. Oh. Suba prapta ring tengahing setra Gandamayu. Duh, Déwa Ratu suba dini nimadan di tengahing setra. Waduh, mata ya. Telen-telen, telen lempas. Né sasih, né sasih. Ané madan Desti. Desti. Né ila-ila dahat beci selapat-selapat mengasal kali. Tengen jani mungkin. Sasih tengen. Napi ya, Gusti? Iwasen cai muni hidlo diwasen cai. Oh, Déwa Ratu. Di samping tanah pemunan ini. Oh. Gami mengkeber. Napi nika, napi? Betén bingin iwasan cai Déwa Ratu. Mailehan nggih. Oh. Tuh. Oh, nggih tuh. Nggih tuh. Suara. Napi niku Gusti Patih? Menawa ingon-ingon sira Hyang Betari beprai marang Cirupa. Ngelaraken kanang gering wisi. Ingon Hyang Betari. Kelih koné né ekan-ekan Hyang Betari. Liak Destiana lu kadaran jana tinggal. Antek-antek Hyang Durga Birawi. Wéh, para. Iya, teki sirang patih. Bepraya anyumia tinggal ika. Papan kita awé gerit. Ruk kanang jagat. Wéh, antek-antek Hyang Betari. Ané ngaénang mati-mati wong tanpa dosa. Nggih. Wabet mari kanang. Nggih. Kal. Jangan, jangan. Hit. Hit. Adi gedé cina. Ini senjataku. Ini senjata. Ampun, ampun. Nika pusaka. Pusaka pingit. Pingit sayuwakti. Pangaksamaning ulun rijeng Hyang Betari kaya mangkin. Apaning ulun ditutur di tekapira naré singa medang kamulan. Beprai lamakaning sida anyomia tinggal. Lamakané wus kita angawi gering. Lamakaning wit wijilaken kerta raharja ikan. Oh, énten ané. Amawe kang ngerti. Lamakaning salu kita. Yatna, yatna, dia ngani kriak ngani. Gelang I Déwa ngaba jiwa pramanan I Déwa, mapan jani bakal kesomia. Manjing Sang Hyang Kalantaka mari kanang angga sariri. Ngrangsuk mari kanang. Siap! Alon-alon Gusti Patih. Kesomya, kesomya, setan, buta budi, setan dedemit. Mangda neten ngaé ura-ara riki, rahayu jagat riki, pedang bulan. Apa? Mabuk. Satu kalandira. Oh, sira langganging Betari Durga. Mus lebari ati yoganira. Open manusanira. Latih prapta oning ancakan setra kadabayu. Tansah latih bubraya. Anupat pangruat ri kahananing sira Hyang Betari Durga Yayati. Opan maka patemon dira Betari katekening kalelodra. Ratu kumijil sakananing buta buti. Kala kali Ratu Ngebak maruwenten i kanang jagat raya. Ratu Tinggawe Winyong Yata. Kasukertan i kanang jagat ing kéné. Mangkin abdinian mira bebraya. Angataki ada prasanak panca tungga pekabehan. Sri Tungga, Tari Tungga, Suksmi Tungga, Lamakana kasitani ada tumedung luir kali mangkin. Agung Déwa. Prasanakku panca tungga kangandika. Mrangkaya. Muparengga. Tumedun napak marwa kantani kanang. Oh, paniaya tiki. Prasanak kirus ngantek kakene. Mrangki Déwa. Agi, agi. Agi, agi. Kiga, kiga. Anang satu padeng. Pun sira prasanak Hyang Hyang Durga Dewi. Luwes paring uling sira Hyang Durga. Wipraya. Wipraya peparek tumedun apa kanang. Kenapa tumedun, tumedun hingga ini? Waluan dia kakene. Kuncian karya, karya kabeh. Ayu prasanna. Uli prayan ira kepada ayu. Gelis, gelis, iya, iya. Oke, oke, kita nih. Pukulun imanika. Yang, yang Buddha. Wong kadiang paran ya kecil. Wong nang watu kanang persanak wong kabeh. Menawane, menawane kang suwe cemari. Loh, wis tane wakene, loh, wis tane wakene. Sang sojar persanak ini. Oh, iya, iya. Persanak kira bener itu. Lindung lituas sini bener. Kasitan wingani kepada duel kaya mangke. Apa ini tadi samangkane? Apa yang sibuk kebun penaya? Lawak kena pepada. Kayak 6 bulan itu, kayak 6 bulan. Mudun nampak maruan dari kanan. Galung ni mana ulah? Ini tansah wibraya. Jalan balik. Angaya. Bukti sarining yadnya ikang manusa kali. Wong kadiang parani kali. Wayaning sing yang yang itu. Waduh, kanang persana persatu. Wibraya metu lampah sing yang yang. Antoni samakana kaya saturane. Ewana mangkene. Kawiki, kawiki, kawiki. Lampah pun silu kibuti. Loh, enak aja ya, ya. Oh, enak sih, gede sih. Ulun yang yang tujuh. Walu tontonaken ya. Walu tontonaken ya. Sira prasana durga. Wiprayan diri. Ngrangsuk yati kanang raja pusate. Metuaken yati kanang kawisésan. Tuning samangkane. Lamatur baris singalika. Luhur kaya apa menawa kawisésan. Patung jelas. Wong raksuk yati kanang raja pusate. Oh, semaya aku naga tak. Oh, pingelaku naga pasuki. Oh, sumpet aku naga pasah. Aku kudu, aku tidak. Oh, seliput aku pasangan. Oh, telapakan yati. Oh, tawang nalu, nalu tuan. Wong nglaraken aku karang geni sabuane. Metu geni marang kanane tantu. Oh, titik, titik, titik. Sang Hyang Tumpang Werda Yatala. Wong kadiang paran, katun tentu diusir. Ngeluaraken padang raja busana. Wah. Kar, kar. Kar, kar. Uri, oh, sesampingan itu. Yén masuk kasur ya tuh. Sajan Ida Hyang Surya ngaton ri kamanten. Kéwala mangkin Palungguh Bukti. Wontenaken. Oh, Sri Betari Durga Mempelai. Ngelaraken cuki kanaka. Kuntian arti cerita asliné. Kuntian lungguh. Wénten ikanang bebaturan. Lamakaken kita bersama kamu lagi. Siapa? Yayati Ki Betari Durga. Mana lungguh yata? Wénten ikanang suang-suang kayangan. Lungguh ya. Wénten ing kayangan désa. Brahmi Saraswati pun sira Betari Durga. Ya, tepindah upeti. Makunang ya. Wanita. Anita sedaking tri wana sira Betari Durga. Nah, lungguh. Wénten ikanang kayangan pusat. Sri Wisnu Ramut Setanda pun Sri Betari. Maka setiti. Makunang yati. Angumertani. Angumertani sedaking tri buana sira Betari. Rona lungu kiada. Wonten kanang kayangan dalem. Siwa Giri Putri Parwati Putri. Maka pralina, makuana, ameseng, amlebu sedaking tribuana Putri. Samangkana. Yan lungguh kiate. Marekanang suang-suang desa. Betara Durga Manik Maya pun sida. Samangkana. Samangkana. Ri kawisesan siapa tadi? Iya, iya. Ulu samangkana. Lamang ke peparanga. Aduh tadi. Oleh, oleh, oleh. Mawahaken kanang kelawan. Mongkon yang para ningali. Oh, kenapa dia? Oh, tetalian laksana. Oh, ya, tikel ngetut sini yang, yang. Wateking berencangku beresabi. Wateking putu putih kala kali. Beranggi. Pepareng dening sira tuan. Ditansah. Raya tetapi. Merangki aye. Kaya saya sira putih. Wonten kanuna kaya. Rupan Sri Hyang Hyang Durga Dewi Kalimantan. Ini udah ada masalah. Sri Hyang Hyang Tunggal. Sri Prasana Panca Durga. Durga. Lampah maneka kaya. Kéwala yadnya yadnya. Yadnya yadnya kinanika. Tur lampah pun sira kibete. Sang Hyang Tri Sembayu Triguna. Kéwala mangkena. Upat fungsi betang durga kasinan. Kasidan juga ini. Anguat ayu bakso betul. Lantaring samangkana Betara Kanda tetep luwih kemaki. Kasidan. Bakso betul. Mangké bepareng adika. Angayak sri bukti. Temu banyak perasaan.